Tere hommikust kõigile, kes te olete võtnud täna aja oma tihedast graafikust, et tulla meie Soraineni meditsiini ja tervishoiu valdkonna ärihommikule, mis on sel korral suunatud digitaalsetele lahendustele meditsiinis. Minu nimi on Piret Jesse, olen Soraineni Tallinna kontori tehingute ja ärivaldkonna ning kinnisvara tiimi partner ja ühtlasi ka meie tervishoiu ja meditsiini valdkonda toetav partner. Ja mul on täna hea meel olla siin hommikul teie juures modereerimas seda üritust ja juhatamas sisse meie ägedaid esinejaid selles vallas. Kahjuks me juba teist aastat järjest oleme suunitud kohtuma teiega digitaalsete vahendite kaudu, aga seda enam tundub päevakohane ja päevakajaline rääkida sellest, kuidas tervishoiu valdkond üha jõulisemalt digitaliseerub ja mis selles valdkonnas toimub. Arstide vastuvõtud internetis, tervist jälgivad äppid, ravimite tellimine internetist on paljudele juba tavapärane ja igapäevane, kuid võimalused on oluliselt laiemad ja avaramad, alustades patsiendile suunatud kõikvõimalikest ennetava meditsiini lahendustest, lõpetades üle Euroopalise ühtse e-tervisesüsteemiga. Ning täna räägimegi sellest, kuidas digitaalse tervishoiu olevik ja tulevik välja näevad sellest, millised on digitaalse tervishoiuga seonduvad väljakutsed ja õiguslikud küsimused nii riigi ettevõtja kui ka siis juristide vaatest. Korraldusliku poole pealt märgin, et kui teil on küsimusi esinejatele, siis palun postitage need ekraani üleval paremal servas olevasse Q&A aknasse. Me vastame nii palju küsimusi kui võimalik suuliselt vahetult pärast ettekandja ettekannet. Küsimused, mis on õigusliku laadi ja millele me saame vastata oma advokaatide poolt, nendele me üritame vastata ka jooksvalt kirjalikult ning pärast koguda vastused kokku ja saata teile koos seminari salvestusega. Meie külalisesinejate puhul me tõenäoliselt kirjalike vastuseid ei saa, küll aga proovime siis vähemalt olulisemad küsimused vastata ära jooksvalt ja suuliselt. Nüüd on mul aga au anda ekraan üle meie esimesele esinejale, Sotsiaalministeeriumi tervisesüsteemi arendamise osakonna juhatajale Agris Koppelile, kes räägib meiega sellest, kuidas riik näeb digitaalse tervishoiu oleviku ja tuleviku. Agris, palun, ekraan on sinu. Nii, tere. Kohe jagan ka oma ekraani. Nii, loodan, et see on ilusti näha. Mul on hea meel täna siin hommikul koos teiega olla ja tõesti tervishoid areneb väga kiiresti ja digitervis seal hulgas. Et Eesti on ilmselgelt siin maailmas juhtival kohal ja samas me näeme, et meie enda e-tervise arengud nõuavad üha rohkem nii sisulist pingutust tervishoiu enda sees, nii infotehnoloogiliste arenduste poolelt, kui ka on väljakutsed õigusruumis, kuidas muutuda üha paindlikumaks, samas tagada inimeste õiguste kaitse. Et kõik see on täna Sotsiaalministeeriumi ja kõigi, ütleme siis, riigi asutuste fookuses kogu selles IT-arenduste rägastikus ja võib-olla siis lihtsalt öeldes, et tervise infosüsteem on Eesti tervishoiu tänane üks süda, kogu andmestik meie tervise kohta. Neid ei ole enam vist mitte terabaitid, vaid lausa juba pentabaitides ja neid tuleb üha rohkem juurde. Ja millises suunas ja kuidas me siis peamised digitervise arengusuunad, millest siis ma täna püüan teile 20 minuti jooksul rääkida, on kiire ja sündmuspõhine andmevahetus ja andmete kasutus, üha rohkem meie tervise heaks, innovatsioon koostöös ja koosvõimes, kuidas riik, erasektor, tervishoiuasutused ja mitte ainult Eestis, vaid ka kogu rahvusvahelist kogemust me saaksime Eestis kasutada, millisel viisil. Siis kaugteenused kui uus normaalsus, mis on tulnud väga kiiresti ja millele kaheldamatult on COVID-i periood, see 1,5 aastat ja rohkem juba, annud oma suure tõukega tervishoius, et praktiliselt ei ole täna arsti või tervishoiu töötajat Eestis, kes ühel või teisel viisil ei oleks kokku puutunud kaugteenusega seoses patsientidega.
Ja lõpuks siis see põhiküsimus, inimene, kes siis vajab abi, kuidas teda asetada tervisesüsteemi keskpunkti. Ehk tegelikult me räägime väga tugevalt ja järgmisel kümnendil seoses ka rahvastiku tervise arengukavaga, mille valitsus kevadel heaks kiitis, inimkesksest integreeritud tervishoiust, lisaks siis ka tervislikele valikutele ja tervislikule keskkonnale, mida me siis saame kujundada selleks, et inimestel Eestis oleks rohkem tervena elatud eluaastaid. Nii, ja väljakutse, et sellise visuaalselt, mida ma olen ka pikalt mõelnud, et tegelikult me olemegi täna praktiliselt kiige peal, et tehnoloogia muutub keerulisemaks, samas väga detailseks ja spetsiifiliseks. Me suudame inimese tervist ja terviseandmeid ja näitajaid mõõta ikka väga spetsiifilisel tasemel ja kuni tegelikult ju geeni infoni välja, millest ka täna juttu tuleb. Ja teistpidi on meil siis ühiskonna vajadused ja nende kiiremini muutuv keskkond ja inimesed võtavad üha rohkem tehnoloogiat kasutusele ja ka tervises siis. Ja samas õigusruum, mis on harjumuspäraselt ikkagi pikaajaline ja jätkusuutlik, kuidas me toome õigusruumi rohkem paindlikust ja dünaamilisust selleks, et katta ära kogu tehnoloogilise arengu tõesti kiirus ja ulatus. Läheme siis esimese juurde, et kiire ja sündmuspõhine andmevahetus ja andmete kasutus, et mis see tervishoius tähendab? Andmete masinkogumine. Ilmselgelt, et tervise infosüsteemi senimaani küll põhiliselt laekuvad andmed meie tervishoiuteenuste osutajate juurest, haiglatest, perearstidelt, kiirabist, eratervishoiuasutustest, aga tegelikult ka üha rohkem haiglate ja tervishoiuasutuste infrastruktuuris on ka tarku masinaid, kes ise koguvad ja küsimus on see, et kuidas ja millised andmeid tegelikult me salvestame ja kasutame lõpuks tervise otsuste tegemisel. Automatiseeritud tervishoiuteenuste dokumenteerimine ja reaalajas kliiniliste andmete vahetus. Ka see on täna juba toimumas ja suund on selles, et tegelikult see peakski saama normaalsuseks. Meie tervise infosüsteem, mis sai alguse üle-eelmisel kümnendil, on seni veel küll dokumendipõhine, aga me väga tugevalt räägime uue põlvkonna tervise infosüsteemist, mis on sündmuspõhine. Kliinilised otsustustoed ja tervishoiu prognoosisüsteemid. Üks paremini kasutatud ja väga hinnatud otsustustugesid Eestis tuli kasutusele mõned aastat tagasi ja see on perearstidele mõeldud. Ja selle süsteemiga ollakse väga rahul, see aitab perearste ja seda laiendatakse järjest. Ja täna on juba ka eriarstid küsinud nii öelda riigi käest, et millal nemad saavad otsustustoed. Ehk tegelikult selline prognoosisüsteem ja inimeste enda tervise andmete kasutamine, aga ka tõesti siis suurandmete tugi sinna taha, et kuidas me seda saame kasutusele võtta igapäevases tervishoiuteenuste osutamises. Ja ongi järgmine suurandmete loomine, koondamine ja kasutusele võtt. Andmete teisene kasutamine, see on samamoodi, et me tegelikult täna tervise infosüsteemi andmeid ei saa kasutada nii hästi, kui me tahaks, sellepärast, et see on dokumendipõhine ja andmed on sellises vabateksti vormis väga paljudel vabateksti väljadel ja selle välja selekteerimine selleks, et oleks võimalik kas või AI-d kasutada kõike seda, et see on väga suur tehnoloogiline jõupingutus. Ja loomulikult see, mis seisab veel ees kogu revolutsioon asjad internetist tulenevatest võimalustest ja siin siis tervishoius termin point of care, ehk patsiendid ja nende tervist jälgivad tehnoloogiad. Et patsient selleks, et südame tööd jälgida ei pea täna enam olema haiglas, ta võib rahulikult kodus olla või oma igapäeva toimetusi teha ja saab tegelikult tema südame tööd ka kaugelt jälgida. Ja siin ongi väljakutse, et
et mida siis tegelikult terviseandmed ka õiguslikult tähendavad sündmuspõhises andmevahetuses. Ehk meil on andmeid vaja ja väga erinevaid andmeid õigel ajal õiges kohas ja sündmuspõhine andmevahetus võimaldaks seda. Noh, kujutage ette, kas või kiirabi, kes koju tuleb, teeb esimesed terviseülevaatused ja need andmed, kui need oleksid juba nii-öelda sündmuspõhiselt meil tervise infosüsteemi kaudu kätte saadavad, on neid võimalik juba ette saata haiglasse või noh, mitte saata selles mõttes, vaid need oleksidki kätte saadavad ka terviksüsteemis. Aga teistpidi meie tänane loogika ja selline õiguslik taust ütleb, et tegelikult tervise infosüsteemi edastatud andmed, neil on õiguslikult tervishoiuteenuse osutamist tõendav tähendus. Ehk iga Enteri klahvi vajutus tervise infosüsteemis põhimõtteliselt võib endaga kaasa tuua mingisuguse õigusliku tagajärje. Ja see on asi, mida tuleb ka lahendada. Teine, koostöö ja koostalitusvõime. Ehk siin siis võib-olla sellised trendid nagu keeletehnoloogia areng, kuidas keelte masinõppe, keelte automaatne töötlemine, keele ressursi kasutusele võtta tervise valdkonnas toimiks. Ehk tervise andmete vahetus, mis täna juba piiriüleselt ka Euroopa Liidus toimub, et kuidas me infot vahetame ja mida tähendab ühest keelest teise masinaga tõlkimine. Meditsiinidokumentide ja terviseandmete tervisesüsteemide ülene koosvõimelisus. Ehk tegelikult ka see integratsioon, mida ma mainisin, ja mitte ainult siis erinevate tervishoiuteenuse osutajate vahel, vaid ka tegelikult teistes valdkondades, ehk sotsiaalsüsteemiga on meil üha rohkem ja rohkem koostööd selleks, et inimese tervist ja heaolu parandada. Ja see kõik tähendab ka väga suurt standardiseerimise tööd. Terminoloogiate standardid, dokumendi standardid, andmevahetuse standardid, andmeturbe standardid ja veel ka identifitseerivad standardid. Et me tahame ühest küljest kiiresti liikuda, aga samas, et süsteemid omavahel kõneleksid ja oleksid ühtselt üles ehitatud ja arusaadavad teine teisele. Ehk standardiseerimine täna on kindlasti üks kitsaskoht ja millele tuleb tähelepanu pöörata. Edasi testkeskkonnad, sünteetilised andmed ja elavad laborid. Ehk IT-arendus nõuab ju testimist ja kas või täna, kui me tahame uut tervishoiutöötajate registrit arendada, see on juba testfaasis nii-öelda nende sünteetiliste või kunstandmetega on ära testitud, aga selleks, et saada ka reaalselt nüüd rohkemate ja reaalajas või reaalsete tervise infosüsteemi andme mahtude pealt seda proovida, on juba ette meil vaja tegelikult õigusruum ära seadistada või sätestada õigemini. Aga võib-olla ka see testimine ja kõik see toob välja mingisuguseid aspekte, mida tuleks õiguslikult käsitleda ja sealt tulebki see painlikus ja dünaamilisus mängu. Edasi ja koostöömudelid avaliku ja erasektori vahel. Ehk meil tõesti, et kuidas, milline on riigi roll ja mida saab erasektor teha. Sest ilmselgelt meditsiiniseadmeid riigil endal arendada ei ole vaja. Ja siit veel siis väljakutsena, et andmestike vorm kvaliteet tähendus. Ehk meditsiiniseadmed, kuidas tervise infosüsteemi andmeid kasutada, milliseid tarkvaralisi meditsiiniseadmeid on võimalik arendada tervise infosüsteemi pealt. Automaatselt kogutud andmed nutiseadmetest, tegelikult lihtsustatult öeldes need samad nutikellad või pulsinäitajad või ka üha rohkem ja keerulisemad inimese füsioloogiliste näitajate kogujad. Täna me Eestis seda ei kasuta ja tervise infosüsteem ei ole selleks mõeldud. Uue põlvkonna tervise infosüsteemi juures meil on diskussioonid ja seal tegelikult ei ole veel ka sellist tervishoiusisest head aru saama ja kas me seda peaksime tegema ja kuidas me seda teha saame. Nii et tegelikult küsimus, et kas need peaksid olema keskselt kätte saadud, kas me tahame seda ühiskonnana ja inimestena ka. Ja elavad laborid, et teises andmekasutuse põhimõtete kasutamine inimeste usaldus andmehaldussüsteemi vastu. Kuidas need meil tagatud on? Kolmas, kaugteenused kui uus normaalsus.
Ma usun, et täna väga paljud teist siin ekraani taga on tegelikult oma arsti või õega või tervishoiuasutusega suhelnud ühel või teisel viisil kaugelt. E-mail, telefon ka, aga ka video vastuvõtud ja muud võimalused. Ühest küljest kaugteenuste soodustamine regulatsioonide kaudu, rahastamismudelid, mis täna käsitlevad ikkagi ainult nii-öelda füüsilist arstivisiiti või õevisiiti, aga samas, kuidas me siis videoteel vastuvõttu reguleerime ja rahastame. Need pilootprojektid Eestis on ja oleme seda ka kasutanud viimase pooleteise aasta jooksul ka haigekassa poolt. Ja see on tinginud ka kaugvastuvõttude hüppelise kasvu. Aga kaugmonitooring ja nende lahenduste usaldusväärsus pakkumise kasv ja eeltriaasi lahendused ja digital first, ehk kas või see, et on riike, kus sa emo ukse vahel või lüüsis enne teed nii-öelda eeltriaasi ise ära digitaalselt ja siis avanevad sul uksed alles päriselt emosse või mitte, saadetakse sind perearsti juurde tagasi. Kuidas see kõik mõjutab? Ja ilmselgelt kaugteenus ei ole enam täiendus klassikalisele tervishoiuteenusele, vaid see ongi osa sellest. Ja samas, kuidas tagada see, et inimesel säiliks ka võimalus kontaktteenusele, kuidas seda ise ka tahab ja vajab. Ja kas tervishoiuteenuse osutajad, kes võib-olla peamiselt on suunatud kaugteenuste pakkumisele, kuidas me siis inimesel tagame kontakti, et tekib ka ebavõrdsus ettevõtete seas, et ühed pakuvad ainult kaugteenust, aga teistel on kohustus ka füüsiliselt patsientidega kohtuda ja neid aidata. Ja lõpuks inimene tervisesüsteemi keskpunktis, ehk personaalmeditsiin või personaliseeritud teekond tervisesüsteemis. Kindlasti olete kuulnud patsiendi teekondadest. Insult võib-olla on paljudele ka Eesti ajakirjandusest meelde jäänud, kus me üritame siis tõesti sellest esimesest kõnest kiirabisse kuni siis sinna 12. kuu lõpuni, kus taastusravi ja rehabilitatsioon peaksid aitama inimesel taastuda maksimaalse võimaliku tasemeni pärast sellist rasket tervisesündmust nagu insult. Ja lisaks siis ka tõesti geeniandmete kasutus, mis iganes muud personaalsed lahendused, seal olgas ka ravimite kasutus ja nende kõrvaltoimed ja kõik see pool. Ja inimest tervisesüsteemist toetavad lahendused, virtuaalsed assistendid ja tõenduspõhine informatsioon, eriti tänases keskkonnas on ilm selge, et kuidas viia inimesteni tõenduspõhist informatsiooni nii, et see jõuaks päriselt kohale, see oleks arusaadav. See on ka meil rahvatervise arengukavas üks sellised olulisemaid eesmärki inimeste tervise harituse parandamine. Selleks, et neist saaksid targad ja sellised teadlikud osapooled tervishoius, ehk me saaksime päriselt rääkida inimkesksest tervishoiust, et iga teenus alates perearsti visiidist lõpetades ajuoperatsioonini võtaks arvesse inimese soove, võimalusi, tema sotsiaalmajanduslikku ja olukorda või sotsiaalvõrgustikku, kuidas taastada tema tervist võimalikul parimal viisil. Personaalmeditsiinist juba rääkisin, lahendused ja patsiendi tervise tulemite ja teenuse kogemuse süstemaatiline hindamine ja teenuse mudelis arvestamine. Ehk siin sellised rahvusvahelised ühendid nagu PROMS ja PREMS, millega saab anda inimene oma tervise seisundist suhteliselt lihtsalt ka tagasisidet oma ravimeeskonnale. Ma meelega ei räägi raviarstist, vaid tegelikult ravimeeskonnast, et arst, õde, hooldajad, nõustajad, kõik selline pool, mis meil rahvastiku tervise arengukavas on eesmärgiks. Aga kuidas siis jaguneb õiglaselt vastutus inimese ja digilahenduse ja tervishoiuteenuse osutaja vahel? Et kui otsustustoest tark masin ütleb, et võt, selline on sinu prognoos, võttes arvesse sinu tänast terviseseisundit, sinu eluviisi, sinu mis iganes muid faktoreid, kes siis otsustab,
milliseid raviotsuseid teha. Kas inimene, digilahendus, otsustustugi või siis ikkagi arst ja õde peavad valiku tegema ja kellele siis langeb see vastutus. Nii et need on meie sellised aspektid ja nimetasimegi siin oma ettekande ka, et e-tervise tants õigusruumis, et tegelikult see kõik kajastub ka tänases õigusloomes meil ja siin on väga palju teha, et kogu selle uue maailmaga kohaneda ja tervishoius tõesti panna nii tehnoloogia kui ka uued tervise teadmised meie inimeste tervise heaks tööle. Nii et praegu ma lõpetan. Aitäh teile ja räägime edasi. Aitäh, Agris. Et kuulajatelt on tulnud ka mõned küsimused ja kindlasti riigi sammud ja edasised arengud on üks põhilisemaid ja huvitavamaid teemasid meile kõigile. Et ma küsiksin, vaatame, kas me jõuame kõik kolm, aga et ma alustan pihta siis esimesest, et millal saavad riigi tervishoiusüsteemi osaks digitaalsed platvormid, mis aitavad inimestel oma tervist hoida ja haigusi ennetada? See tegelikult võib ju öelda, et need digitaalsed platvormid on ju täna ka juba. Et see sama kas või perearstide otsustustugi, mis on siis tervishoiuteenuse osutajatele suunatud või perearstidele, aga töötame ka täna UPTIS-i raames uue terviseportaali loomise kallal, mis peaks saama siis sellise uue välimuse ja uue platvormi hiljemalt 2023. aastal, et selle peale on võimalik ehitada siis juba reaalselt ka inimestele endale suunatud infovahetust ja neid võimalusi, et sama eeltriaasi ja kõike seda teha. Nii et jah. 2023. aastast võiks öelda, et on loodetavasti see platvorm olemas, mille peale saab hakata ehitama. Ja me jõuame ühe küsimuse küll kahjuks vist ainult vastata veel, aga ma küsiksin siis tegelikult viimase, et kas on reaalne, et tulevikus kasutavad Eestis kõik haiglad ja tervishoiuasutused ühte riiklikult toetatud ja arendatud süsteemi? Ja see on väga hea küsimus, et jah, see tuleb ka jällegi igapäevaselt meil laua peale, mis tahes arenduste ja mõttevahetustes. Ma kahtlustan, et me ei jõua selle ühe lahenduseni, sest maailm on nii palju mitmekesine. Ma arvan, et riigi roll täna oleks pigem ikkagi luua tõesti see sama platform uue tervise infosüsteemi baasil, et võtta kasutusele, leppida kokku, milliste standardite alusel me Eestis andmevahetust teeme ja siis tegelikult pigem soodustada ka õigusruumi mõttes nende lahenduste kasutusele võttu, aga keskselt ikkagi, et need lahendused peavad olema suunatud ja andmevahetus peab olema suunatud üks asi sündmuspõhisusele ja teine pool, et reaalselt ka siis tõesti inimestele sellist inimkeskset tervishoidu pakkuda ja integreeritust tagada, et tõesti need terviseandmed ka sotsiaalsüsteemiga jagatuna, et me saaksime teha otsuseid inimese heaolu osas. Et võib-olla selline vastus. Selge. Suur tänu sulle, Agris, täna selle põneva ettekande eest. Ja liigume edasi teemal, milles Agris juba ka tegi lausega sissejuhatuse, et tegelikult digimaailm areneb väga kiiresti ja kuidas see õigusruum sinna järgi areneb. Mul on hea meel anda ekraan üle nüüd meie tervishoiu ja meditsiinivaldkonna juhile vandeadvokaat Liise Lotte-Läänele, kes räägib sellest, kuidas Eestis ja Euroopas üldse on digitaalne tervishoid reguleeritud ja kuidas see olla võiks ja olema peaks. Palun, Liise Lotte. Tere hommikust ka minu poolt. Ma kohe jagan teiega ka väikest slideshowd, mis aitab meil selles teemas reguleerida või orienteeruda, sellepärast, et nii nagu Agris väga kenasti ju välja tõi, siis see on väga kompleksne teema ja tegelikult ega
ega nagu näppu peale panna ühele sellisele konkreetsele murekohale või ühele konkreetsele kohale, mida parandada või arendada, ei olegi tegelikult võimalik. Ja täna võib-olla ma räägiksingi nendest teemadest, millega praktikas meie poole kui juristide poole on ehk kõige enam pöördutud ja mis need praktilised sellised teemad on, mis muret pakuvad. Ja tegelikult see digimaailma või tähendab siis digitaalse tervishoiu teema kui selline, see on sedavõrd lai, et selleks, et üldse siin orienteeruda, me peaksime natuke seda piiritlema. Et näiteks täna hommikul ma lugesin väga toredat uudist, et elundi doonorluse seda nõusolekut on nüüd võimalik anda ka digiloos. Ja järjekordselt on tegemist tegelikult digitaalse tervishoiu hulka kuuluva sellise nüansiga, mis jälle viib meid sammukese edasi, aga kas see on see nüans, mis praktikas võib-olla kõige rohkem muret valmistab, see on nüüd oma ette küsimus. Ja tegelikult see digitaalse tervishoiu puhul me räägime ju sisuliselt tervishoiuteenuste ja tehnoloogia kokku puutepunktist. Ja suures plaanis me võime jagada need nelja sellisesse suuremasse eri iseloomulikku siis valdkonda. Esiteks telemeditsiin, millest Agris kenasti ka rääkis ja kui ma otsisin seda, et kas on võimalik leida head definitsiooni sellele, siis tegelikult võib-olla kõige parem definitsioon tulebki Euroopa tasandilt. Eesti õiguses seda selliselt defineeritud ei ole, aga Euroopa komisjoni teatis väga kenasti tegelikult jätab selle mõiste laiaks ja ütlebki seda, et mis tahes tegelikult selline tervishoiuteenuste pakkumine erinevates olukordades kasutades siis tehnoloogilisi lahendusi läheb sinna alla. Siis on meil terviseteabe kõik võimalikud erinevad portaalid, e-retseptid, samuti tegelikult Eestis digilugu ja see on nüüd see osa, mille osas on regulatsioon võrdlemisi täpne Eestis ja võrdlemisi palju reguleeritud ja seal selliseid siis üles kerkivaid teemasid tulebki tegelikult lahendada koostöös riigi ja infotehnoloogia ettevõtetega, kui nüüd lähevad edasi need arendused, millest Agris ka rääkis. Ja kolmas selline võib-olla suurem valdkond on loomulikult digitaalsed meditsiiniseadmed. Sellest teemast räägib minu kolleeg Liisa Kuusk, ma hiljem põhjalikumalt, aga see on nüüd samuti üks nendest valdkondadest, mis on praeguseks tegelikult vähemalt poole ulatuses, kui nii võib öelda, poole ulatuses ikkagi reguleeritud uute väga, väga selliste rangete ja võrdlemisi spetsiifiliste meditsiiniseadmete määrustega, aga noh, tegelikult siin järjest on tulemas tehnoloogia valdkonnas Euroopa Liidu üleseid regulatsioone, mis mõjutavad seda valdkonda väga tugevalt, näiteks siis AI määrus, mille osas komisjon kevadel tegi omapoolsed ettepanekud, samuti tegelikult ka digitaalsete teenuste määruse ettepanek komisjoni poolt, et selles valdkonnas tegelikult see regulatsioon järjest tuleb juurde ja selleks tuleb valmis olla. Ja neljas siis selline suurem eraldi valdkond on siis need elustiili äpid ja sellised aktiivsusmonitorid, mis justkui ei lähe nagu kuhugi alla. Et eks enamikel inimestel juba on tänapäeval käes sammulugejad ja me teame, kui hästi me magame või siis kui halvasti me magame ja samal ajal tegelikult ega me neid andmeid nüüd väga efektiivselt ei kasuta. No, see on nüüd jällegi see teema, mida ka Agris tõstatas, et kas ja kuidas neid andmeid võiks tegelikult kasutada, mida nendega teha. Aga see valdkond nüüd ongi siis tegelikult reguleeritud pigem sellist
kõrvaliste õigusaktidega, noh, näiteks GDPR isikuandmete poole pealt või siis tehnoloogiat puudutavad õigusaktid, et seda sellist spetsiifilist regulatsiooni nende natukene hallialasse jäävate seadmete osas ei ole. Küll aga nüüd, kuna nagu ma mainisin, siis tegelikult see telemeditsiin on see, mis praegu seoses korona keeruliste oludega on väga, väga suure võidukäigu teinud tegelikult ja sellise järsu võidukäigu, siis täna ma keskendukski tegelikult selle telemeditsiini regulatsioonile, sest et see ka praktikas on meie juurde kõige rohkem küsimusi toonud. Ja nagu ma mainisin, siis telemeditsiini puhul Eestis tegelikult sellist spetsiifilist regulatsiooni ei ole. Telemeditsiini on mainitud mitmes erinevas õigusaktis. Siin on välja toodud siis tervishoiuteenuste korralduse seadus, mis siis räägib sellest, et kuidas suhtuda piiriülesesse telemeditsiini teenusesse ja samuti telemeditsiin kui selline on defineeritud kiirabitööga seonduvas määruses. Küll aga sellist regulatsiooni õigusnorme, mis tegelikult aitaksid telemeditsiini sealhulgas siis kaug vastuvõtta natukene paindlikumalt ja kergemalt reguleerida ja ettevõtjatel sellele teemale läheneda ei ole. Ühelt poolt ma ütleks, et väga hea, sellepärast, et juura ja õigusruum tegelikult peabki reguleerima nii vähe kui võimalik, nii palju kui vajalik ja olles võimalikult paindlik, siis me võimaldamegi ettevõtjatele seda, et tegelikult me täna oleme olukorras, kus kaugvastuvõtt ju ei ole keelatud. Küll aga, kas see tingimata tähendab seda, et see regulatsioon on piisavalt paindlik, see on nüüd omaette küsimus. Esimene tegelikult väga suur probleem on ikkagi jätkuvalt need tegevuslubade nõuded. Ja tervishoiu teenuste puhul Eestis peab siis tervishoiu teenuse osutaja tegema avalduse tegevusloa hankimiseks. Paraku jätkuvalt tähendab see seda, et tervishoiu teenuse osutajal tegelikult on väga ranged ruuminõuded, mis tähendabki omakorda, et selline tervishoiu teenuse osutaja asutamine, kellel ei ole ruume, kes tegelikult soovibki osutada tervishoiu teenuseid vaid virtuaalselt, vaid kaugteenustena, siis tema tegevus loa hankimine on seetõttu seatud selliste formaalsete piirangutega. Samuti minnes edasi siis ligipääs patsientide terviseandmetele, siis seal me ei näe selliseid suuri piiranguid Eestis, sest väga kenasti ikkagi kõik tervishoiuteenuse osutajad, kes vastavad tegevusluba omavad, pääsevad ligi digiloole ja peavadki endale selle ligipääsu looma ja on võimelised digitaalsete teenuste vahendusel patsientide tervise andmeid töötlema, neid kasutama. Küll aga tekib siin probleem olukorras, kus see kaugteenuse osutaja asub välisriigis. Ja see tuleneb ka sellest loomulikult eelnevalt viidatud sätetest on näha, et tervishoiu teenuseid, mis osutatakse piiriüleselt, siis telemeditsiini puhul kohaldub sellele tervishoiu teenuse osutajale õigus, selle riigi õigus, kus tema on asutatud ja kus ta tegutseb. Ja see omakorda tähendab seda, et senikaua, kuni meil ei ole patsientide tervise andmete jagamine Euroopa üleselt veel lahendatud, senikaua on jällegi ligipääs faktiliselt piiratud.
Kolmas aspekt, mis praktikas muret tekitab, on kvaliteedinõuete täitmine. Et samamoodi nii nagu tervishoiuteenuste korralduse seadus on selles alamaktid, määrused, mis seaduse alusel on antud, tegelikult üles ehitatud ja vastu võetud ju ajal, mil kaugteenused kui sellised ei olnud relevantne jututeema. Ja seetõttu need kvaliteedinõuete puhul on teatavaid aspekte, mis ainult kaugteenuseid pakkuva tervishoiuteenuse osutaja puhul tegelikult tekitavad liikset sellist formaalsust ja üleliiksust. Ja no, see on tegelikult see koht, mida tuleks vältida ka õigusaktide koostamisel, et me ei paneks nõudeid, mis kuidagi aita eesmärgile kaasa, vaid pigem on takistavaks. Ja Agris eelnevalt puudutas ka kaugteenuste rahastamise teemad, siis ma põgusselt ühe probleemina tooksin välja selle teema, et haigekassa praegu tervishoiuteenuste loetelusse on lisatud ka kaugvastuvõtud. Aga jah, reeglina on kaugvastuvõtud, eriarsti kaugvastuvõtt rahastatud olukorras, kus tegemist on korduva külastusega, kui eriarst on patsiendi kutsunud tagasi. Mis tähendab seda, et see esimene külastus peab alati hetkel selleks, et haigekassa seda teenust rahastaks, see peab toimuma eriarsti poolt siis füüsilise vastuvõtuna. Ja jällegi, praktikas olen näinud, et see ei ole selline tingimus, mis peaks olema absoluutne, sest et kui tihti me tegelikult külastame eriarsti, mille puhul esimese külastuse ajal on juba vajalik läbivaatus, et väga paljude eriarsti visiitide puhul ongi pigem esimesel korral tegemist jutuajamisega ja uuringute määramisega võib-olla. Ja seetõttu võiks üle vaadata ka need kriteeriumid, mis puhul me saame rääkida siis kaugteenuste rahastamisest ka haigekassa poolt. Tasustamisest korra põgusalt haigekassa osas rääkisin, aga siin tahaksin rõhutada seda, et see tasustamise teema tervikuna on jällegi üks suurematest teemadest, mis õigusruumis klientidele muret valmistab. Ja esimene aspekt oligi see, millest rääkisin, et kaugteenuste rahastamine ei ole väga paindlik, aga paindlik ei ole ka tegelikult rahastamise ülesehitus tervikuna ravikindlustuse seaduses, sest hetkel on siis meil kolm nimekirja, mille alusel tervishoiuteenuseid rahastatakse: meditsiiniseadmete loetelu, ravimite loetelu, tervishoiuteenuste loetelu. Küll aga võiks täiesti kaaluda nii-öelda uude ajastusse minekut ja rääkidagi spetsiifiliselt näiteks ennetavate tegevuste rahastamisest, spetsiifiliselt digitaalsete teenuste rahastamisest, sest praegu sellist uudsete innovaatiliste teenuste rahastamine jookseb liiva juba selle seaduse sõnastuse baasil, sest kui tervishoiuteenuse loetelu kandmise näiteks üks peamise kriteerium on see, et peab olema tõendatud meditsiiniline efektiivsus, siis praktikas on selliste innovaatiliste ja näiteks ennetavate teenuste meditsiinilise efektiivsuse tõendamine ju praktiliselt väga keeruline. Ja siis tulebki mängu patsiendi omaosalus. Et loomulikult tegelikult Eestis on patsientide oma osalus ravikulude kandmisel üks Euroopa kõrgemaid. See küll seondub suuresti ravimite kuludega ja näiteks ka hambaravikuludega, aga me ei tahaks ju jõuda olukorda, kus tervis kui selline nii väikses riigis nagu Eesti on tagatud ainult patsientile, kes jõuabki need nii-öelda rahastamata innovaatilised teenused oma taskust kinni maksta.
ja seetõttu ennetavate tegevuste ja uudsete tegevuste viimine rahastamismudelisse on minu meelest üks prioriteetsemaid kohti. Kiiresti puudutan ka Euroopa Liidu vaadet, mis samuti klientide poolt on palju küsimusi tekitanud, et mis saab sellest e-health projektist Euroopa Liidu tasandil, millal ma saan igalt poolt retsepte kätte ja nii edasi ja patsientide andmeid, et projektiga ma saan aru tegeletakse. Mina isiklikult sellega ei tegele, aga loodan, et kõrgemal tasandil tegeletakse sellega hoogsalt. Aga hetkel oleme me ikkagi olukorras, kus Eestis olev soomlane näiteks, kellele kirjutatakse Eestis digiretsept välja, siis ta seda teises Euroopa riigis välja võtta tegelikult ei saa. Küll aga saaksin mina, kes ma olen Eestis elav inimene ja kui mulle digiretsept siin välja kirjutatakse, siis ma saan selle välja võtta näiteks Soomes või Horvaatias. Ja sellised piirangud, olles suhelnud ka asjaosalistega, siis need piirangud tegelikult ei olegi juriidilised. Piirangud on tehnilised ja kinni ikkagi selles vanas heas rahas. Et seetõttu seda hetke tahaks väga näha, millal retseptide kättesaadavus oleks ikkagi üle-euroopaline ja samamoodi patsientide terviseandmete liikumine oleks üle-euroopaline, aga tunda on, et see võtab aega ja see samuti on üks nendest olulistest kohtadest, kus on näha, et kaugteenuste telemeditsiini pakkumine natukene toppab. Ja lõpetuseks ütlekski kokkuvõtvalt, et kuuldes sotsiaalministeeriumi plaane ja olles kursis ka üldiste arengutega tervishoiu ruumis, siis ma näen, et kõik inimesed väga-väga pingutavad, et digitaalne tervishoid jõuaks järgmisele levelile, aga võib-olla nende suurte eesmärkide varjus me unustame ära selle, et võtaks äkki väiksemad alaeesmärgid kõigepealt ja teeks ka sammult mõningaid asju, mida saaks kohe ära teha. Ja üks on see tegevuslubade regulatsiooni ikkagi viimine vastavus käesoleva kümnendiga. See ei muudaks seadust keerulisemaks vastupidi, paindlikumaks, lihtsamaks. Ja teine teema on rahastamismudeli ülevaatamine just jällegi paindlikuse poole pealt, et kas tingimata ennetavate tegevuste puhul me peame rääkima meditsiinilise toime tõendamise sellist kõrgest lävendist. Ma arvan, et ei pea, sest lõppastmest see tuleb kaasa ju ka rahalise kokkuhoiu. Aitäh! Minu ja kui küsimusi, siis olen valmis vastama. Suur tänu, Liiselotte. Väga huvitav on kogu seda õiguslikku ruumi jälgida ja kuhu see liigub. Nii kipub olema vist igas valdkonnas, et sageli see tehniline külg on suuremaks takistuseks kui igasugu õiguslikud nagu teemad. Loodame, et need lahenevad. Sinule küsimus hetkel ei ole, mis et me liiguksime edasi meie järgmise ettekande juurde. Meie järgmine ettekandja on Soome ühe juhtiva eratervishoiu ja sotsiaalhoolekande ettevõtte Mehiläinen äriüksuse juht Andreas Taalas. Ja Andreas Mehiläinen sisenes sellel kevadel jõuliselt Eesti turule omandades Qvalitase ja Unimed gruppi ja juba on Qvalitases sisse viidud digikliinik, kuhu on võimalik siis inimestel saada kiirelt vastuvõtul ilma arstiaega broneerimata. Aga Mehiläinenil on mitmeid digitaalseid lahendusi ja ma annaksin sõna Andreasele, kes saab need põnevaid lahendusi rohkem tutvustada. Palun! Tere hommikust kõikidele, tore olla siin. Kas kuulete minu häält ja näete minu ettekannet ja pildi? Jaa. Tehniliselt kõik korras. Väga hea, siis alustamme. Minu nimi on Andreas Taalas ja nagu juba kuulsite, niin töötan Mehiläises. Ja nüüd aprilli alguses olen ollut siin Eestis
Eestis tagasi ja pigem töötanud selle tõttu, et Mehiläinen ostis Kvalitase ja Unimedi ja olen olnud siin toetamas nende juhatust ja aitamas erasi, kuidas äri erasi viia. Minu background on selline, et olen ise arstiks õppinud ja töötervishoiu arstina töötanud Soomes pika ajal, aga olen õppinud arstiks Tartus. Ma olen muidu täitsa soomlane, aga olen õppinud Tartus ja selle tõttu 5 aastat seal elänud ja eesti keelt ka natukene valdaan. Loodan, et saate aru, mida ma räägin, aga selline väike soome aksent võib olla, et tuleb küll läbi. Aga vabadan selle eest. Okei. Ja ma paar sanat räägin Mehiläisest, enne kui lähen nagu päeva teema juurde. See on üks kõige suurimmaid tervishoiu ettevõtteid Soomes, tegelikult kõige suurem, kui me võtame kogu tegevuse. On, ma arvan, et see käibe on juba mingi 1,5 biljoni juures hetkel ja on kasvanud ilusasti ja tegutseme nii meditsiiniasian kui muu tervishoiu ja sosiaaliteenustega Soomes. Ja Eestisse tulime siis aprillis selle Kvalitase ja Unimedi kaudu omanikuks ja koos arendama nende tegevust. Meil on Rootsis ka kasvab tegevus kogu aeg ja väga rõõm on öelda, et eelmine nädal ostime esimese haiglan Saksamaalt, et nüüd ka Saksas aktiivselt tegutseme tervishoiu teemaga. Et ne mõned sellised nagu töötervishoia Euroopa Liidu juridilised teemad, mida juba kuulsite, niin on sellised meile väga aktuaalsed ja kuidas need eri maades nüüd ne asjad toimuvad. Aga täna mul oli plaanis natukene rääkida sellest, et missugusi digitaalseid lahendeid meil on kasutusel töötervishoius Soomes. Ja mõned, see on natukene piiratum, et mitte kõiki lahendeid, mida meil on pakkuda eri tervishoiu nagu sektoritele Soomes. Ja me teeme ka linnadele ja erinevate piirkondadele tööd ja lahendeid. Et töötervishoiu on natukene piiratud, aga mõned lahendid, millest ma täna räägin, on täpselt ne samad, mida me pakume ka teistele sektoritele. Et sellisen mingisuguse ülesvaateen saab küll siit ka hästi. Ja et aru saada sellest, et miks sellised lahendid on tulnud ja mida nendega tehakse, on ka hea saada aru sellest, et see töötervishoiu on natukene Soomes erinev kui Eestis. Et põhiliselt Soomes see lähtepunkt on see, et proovitakse ravida tervikuna inimist, mis tähendab seda, et nii see ennetav kui ravitegevus on tihti töötervishoiu käes. Et kui sul on mingi töötaja, niin töötervishoius tehakse seda ennetavad tööd, kontrolle, koostööd nagu tööandajaga, aga samuti ka seda ravipoolt, mida Eestis pigem perearstid teevad. Aga et see on üks selline erinevus. Toinen oluline erinevus on see, et koostööd tehakse paljon firmade ja tööandajatega. Tähendab seda, et erilisevaid vestluseid, mis on näiteks töötaja, tööandaja ja töötervishoiu selliseid nagu kolmekesi vestluseid ja erinevaid plaane ja kõigesugust koostööd on natukene rohkem kui Eestis hetkel on. Ja võib-olla kolmas asi on see, et Soomes tööandjad kantavad väga suure riski selle eest, et kui töötajale on haiguslehti või jäävad varajasele pensioonille, et see maksumus on päris suur, mida eriti suuretele ettevõttedele tuleb selle eest. Mis tegitab seda, et surve ettevõttele on väga suur sellele, et need haiguslehti, pikki haiguslehti ja varased pensioonile jäämisi oleks võimalik vähe. Ja Eestis see on natukene erinev ehitatud see süsteem, aga vaatame, mis suunnas asiat ka siin liikuvad. Aga siis kun lähme päivä teema juurteen, niin siin on natukene nähä, että mis see suur pilt on sellega, et missuguseid digitaalseid teenuseid meil on kasutusel. Meil on teenuseid, nagu üleval nähä, meil on nagu üksik inimistelle, mis on siis meie patsientid või kasutajad, öeldes kuidas seda öelda. Need on ne samad inimesed, kes võib olla, et tulevad ja need teenuste eest tasutakse tööandaja kaudu, aga võib olla mingi kindlustusfirma kaudu, võib olla, et ma maksavad ise tegelikult. Siis meil on teenuseid, mida me pakume ka ettevõttetele ja sellisele nagu tiimliideritele, mis on väga nagu oluline sihtgrupp ja mõjutavad seda, et kuidas see töötervishoiu protsessid sujuvad. Nad on need nagu tavaliste probleemidega tegelevad ettevõttetes ja vajavad tihti seda abi personaaliga töötervishoiu teemadest ja koostööd töötervishoiuga. Ja siis meil on veel erinevaid digitaalseid teenused, mida me pakume nagu HR-juhtidele ja pigem selle nagu ärijuhtimispoolelle. Ja teenused käivät tihti tavalise webbrauseri kaudu, nagu siit alevalt on nähä, või siis mobiilabi kaudu.
Et nyt näiteks Eestis meil on kvalitaseen työterveyshoju puolelle, et se mobiilappi tulemas välja nyt järgmistel kuutel. Voi olla selle aastan lõpus või järgmisen aastan alguses, eks siis liigume selles samas suunas ka siin Eestis. Ja tähendab seda, et mobiilapin kautu või siis brauseri kautu on tavakasutajal kättesaatavalla kõik nende oma terviseinfo. Nad võivad siseneda süsteemi, näevad, et kui nad on külastanud arsti, mis infot seal on, missugused laboritulemused on. Nad võivad bronnida aegasid, nad võivad võtta seda kaudu digikliinikus ühendust arstiga, saavad paari minutiga arstiga ühendust, võivad mingi terviseprobleeme lahendada, ehk seda kaugmeditsiini, millest me juba rääkisime täna, aga on ka palju teisi teenuseid, seal on näiteks, kui on mingi meere tervise mure, et siin on sellised chattiliinid, millega kontakti võtta ja saada midagi esma appi, seal on küsimustikud ja muud teised asjad. Räägin neist natukene rohkem hiljem. Siis meil on äriklientidele pigem sellinen oma portaal, se Corporate Mehiläinen, ja seda kautu on võimalik nende tiimliiderinä tehdä erinevaid asju koos työterveyshoiuga, aga samuti ka sieltä on ka nähdä erinevät raportit ja muut työnantajalle koko ajan, mis toimuu työterveyshoiuga ja mis seisundis oma firma työttäjät ja tervishetkellä on. Siin siitä äripuolesta vielä natukene rohkeammin, missä mulla on päivän yksi olullinen teema. Ehkä siis siinä on kolme osaa. Yksi on se, että meillä on se sellainen pöhi portaaliyritystelle, miten kautta firmat näevät ne omat datat. Aika siis meillä on vielä ne erinevät kompassit, millä räägin natukene hiljem, kuidas ne töyttävät. Ja kun kokku pannan, niin mä arvan, että sellainen, missä on väga olullinen asia, on se, että meillä on jopa sellaista tekemistä päris paljon nyt hetkellä olemassa. Et se ei ole mitäkin sellaista väikeä tekemusta, mitä tehdäkseen, että meidän mobiilapis on yli 600 000 kasuttajaa ja digikliinikusta tulee yli 100 000 aastas kontaktit ja päris paljon onkaan näitä ärikasuttajaita, ehkä ettevötteet kasuttavat ne meidän digitiennuseet väga paljon. Siinä vielä natukene täpsemmältä rääkin neistä, missä on ne työvahendit, mitä me pakkuumme työantajatelle. No kun mä rääkisin, ensimmäinen on se corporate mehiläinen, kussa on nähdä näiteksi se, että kuinka paljon haikuslehtiä omassa firmassa on ollut, kuidas se vörreltee sama sektori teiste työantajateka. Siitä on myöhemmin erinevät raportit vettää näiteksi, kun tahot juhtkonnassa näyttää sitä, että missä toimuu meiskonna või personaalikaa ja nende tervisekaa. Siitä on myöhemmin kulut reaalaikaiselta nähdä, kuinka paljon se on lähtenyt maksamaan se työterveyshoito ja kökselliset asiat, eikö niin? Siis meillä on ne kaksi kompassit, kun me vaatamme, missä on se vasakulpuolella superiors-kompass, missä on team leader-jaoks. Siinä se olullinen on se, että kun tekii minkä tervisen mure työntekijälle, siinä on sellainen automaattinen prosessi, että se työntekijä ja työantajan team leader hakkaavat tekutsemaan sellega. Kun näiteksi on tullut paljon haikuslehtiä, siitä läheb minkä message selle team leaderille, että hei, sulla oleks vajaa minkä vesmuskäjä selle työttäjäka, siinä on paljon haikuselehtiä, me peaks vaattaamaan, että mitä me voimme tehdä, että neitä ennettata, kun on pitkällä haikuslehellä, siis että kuidas tätä takaisin työlle saada, kas meillä on minkä taastusravi vajaa tehdä, ja työterveyshoju tulee selle prosessissa kaasakaan. Että se on sellainen praktikaalinen vahend, millekaan tekustetakse, ja se prosess, että ennettata selliset pikajalliset työjoulanguset, oleks võimalik läpi viiä. Se workability kompass, eli työjoukkuse, kun Suomessa ytlemme työkyky, juhtimisen riist on testpiti. Se on jopa sellainen, kun äärijuhit näkevät sitä, että kuinka paljon minun ettevöttessä on ihmisiä, kello on minkin suuri tervisehätä, pitkät haikuisen lehet, on riski, että pensioonille jäävät, mitä se lähdet mulle maksamaan, eikö niin? Nettolinja, missä meillä on ettevötteetelle, ja mä arvan, että meillä on siinä minkin voi olla 50 minuutit aikaa, niin rääkin ka natukene pikemmältä sille, että mitä siis meillä tavainimiselle on, soittumatta sille, kas tämä on minkä jöttövötte kautta kasuttajana meillä või minkä kiinnostusfirman kautta või isekin erakasuttaja. Ja lopuksi ensimmäinen asia on se meidän portaali, mitä tavainimiset vettävät yhdennystä oma mehiläinen, missä työttää niin mobiilis kuin browseris. Ja näin kuin jopa rääkisin, sieltä siellä on nähdä se kiik oma data, eiks niin. Ja kun me olemme tekutsenut kuni näiteksi samaan patientinfosysteemin kautta jopa mitmekymmentä aastat, meillä on se tämä ajaluku on siellä päris paljon. Siellä on erinevät perekonnan kanssa joutut asiat, lasten infot on siellä nähtäväleiksi, niin sä voit arstika yhdistyttää digikliinikun kautta.
mis meil juba Eestis on olemas, ehk siis samamoodi meie töötajad saavad siin Eestis ühendust digikliinikuga arstiga paari minutiga kätte, võivad tervisemureid seal lahendada ja võid ka bronnida aegasid ja muud sellist nagu praktikaalset teha. Ja see digikliinik on väga populaarne Soomes, nagu ma ütlesin, et üle 100 000 kasutajat ja nüüd COVID-i ajal see on nagu päris suureks läinud ne mahud, ne kasvavad kogu aeg 20% iga kuud. Ja Eestis ka meil on üle ligi 100 nagu uut registreerujat, kui kes tulevad digikliiniku päälle päevas. Ehk siis tundub, et siin ka see hakkab liikuma selles suunas, et inimesed saavad väga kiirelt kätte seda arstiteenust sellest kohast, kus nas on, kui nad on kodus või suvelas, nad saavad sealt kätte ja eriti nüüd epideemia olukorras neil ei ole vaja hakata liikuma sinne arsti juurde, kui nad on tööl, võibolla neil ei ole vaja töölt ära minna, mis on ka nagu väga hea tööandaja jaoks, et nad suutavad neid tervisemureid nagu otse tööd lahendada ilma reisimist kuhugi. Ja see, mis on väga oluline, et kui me oleme vaatanud seda töötervishoiun kulumust, me näeme, et see läheb odavammaks, kui meil on see digitaalne kaugteenuste komponent seal olemas. Ja see peamine põhjus on see, et nende arstide vastuvõtud jäävad natukene lühikesemmaks. Et kui see läheb nagu tavakohta, siis tavaliselt sul lähebki see 20 minutit või 30 minuutit arsti juurdes, aga monikord siin digitaalses kaugteenuses sa suudad juba 10 minuutiga see asja ära lahendada. Ja loomulik see reisimine ja kõik muu jääb ära, et nagu tööandjale see kulude kokkuhoid on veel suurem. Siis meil on veel muid asju seal mobiilis ja brauseris. Meil on sellel erinevad nagu video nagu raamatukogud, mis on erinevad juhendid, mida asju võid teha. Näiteks oma meeletervise asju toetada või oma ise enda juhtimise teemasid nagu toetada. Eiks nii? Siis meil on erinevad küsimustikud, on võimalik selle inimestele teha küsimustiku oma tervise suhtes, erinevate teemade juurdes, mis on väga oluline. Ja siis meil on tööandaja, meil on nagu tiimliideritele, kes me juba ütlesin, et on ne päris olulised inimesed, kes praktikaalselt tegutsevad, kui näiteks kellegi neid tiimis on mingi tervisemure, niin meil on oma chattiliini, et nad võivad võtta ühendust ja küsida näiteks, et hei, mul on selline probleem, mis minu peaks tegema või kuidas töötervishoiu võiks aidata, kui minu tiimiliikmel on selline mure. Ja see on ka ollut selline väga oluline asi, et saavad kiirelt kätte appi, kui midagi sellisi küsimusi tekib. Seda meil veel Eestis ei ole, aga kui huvi oleks, niin se voiks olla ka sellinen yksi teema, mitä voiks arendada. Sellest mä juba natukene räälkin ja se meil on juba Eestis olemas, et meil on sellinen liini, millega sä kiireelt voit digikliinikun kautta ühendust võtta, saat mieleterviseen nagu, või tervisehoju nagu professio saa sen toetuseen, kui on mingi mieleterviseen seotut probleemit, sellisen nagu esmähindaamisen, suunnamisen edasi, esmaabi ja arstika ühendusega, kui vaja on. Ja see töötab ka meie digikliinikus ja on meie nagu töötervishoiu klientidele olemas, kui soovi on. No see on selline natukeline eksootelisem teema. Räägime juba artificial intelligentist siin ja see on nyt nii moodne asi, et sellest tahtsin ka natukene rääkida. Meil on juba paar aastat ollut sellinen algoritmi, mis käib seal meidän patsient infobaasis, andmebaasis ja vaatab, et kas siellä on selliseid patsientteja, mille algoritmi jaoks näitab, et on tõenäoliste, et tekib mingi suurem tervisemure järgmisen pari aasta jooksul. Ja kui ta leidab keegi sellisen kandidaatin, et tal on juhtunud selliseid asju, et tõenäoliselt tälle tekib mingi suurem tervisemure, ta tõstab selle esille ja siis meil on nagu tervishoiu professionaali inimesed, kes vaatavad üle, et okei, selline inimest töös sinne, miks ta on sinne tullut, mitä me voimme hakata tekemään selle, et ennetata, et see tervisemure ei tuleks. Me voimme tehdä tälle mingi kysymusti, kun me voimme võtta tämä koha peale, hakata arstika tegelemään, tegemään ka panna psyholoog tegelemään, tegemään ka voi fysioterapeut või midagi, et ennetata seda, et see tervisemure ei läheks nagu hullummaks, kun nyt näitab, et voib olla juhtumus. Väga huvittav teema ja se on ka sellinen, et se ei ole mingi utopia või mingi asia, missä on meillä joonistuslaualle, et seda juba kasuttavat, mitkä me sata ettevötteet ja siellä on päris paljon töötäjäit sees, kellele se käib se prosess koko aeg ja se on selles suhtes väga huvittav, et meillä se nagu sellinen artificial intelligence juba töötää töötervishoius täitsä koko aeg.
Üks teema, millest ma veel kiirelt räägin, on sellised nagu digitaalsed nagu treeninguprogrammid. Ma arvan, et see on selline väga-väga hea asi tööandajatele ja ma arvan, et sellega tuleme välja Eestis ka tõenäoliselt järgmise aasta jooksul. Tähendab seda, et kui sul on see mobiilappi või brauseri, sa võid erinevaid treeninguprogramme panna käimään, mis toimuvad osaliselt vähemalt digitaalselt. Et ütleme näiteks, mõtleme Eestis, et kui inimene tuleb kahe aasta vahel, käib tervisekontrollis. Mulle natukene see mure tekitab, et siin on nii vähän nagu selliseid asju, mida juhtub siin vahel. Ja ne sekkumise vahendid, kui on mingi tervisemure siin kontrollis, on päris piiratud hetkel Eestis. Ja ma arvan, et sellega me peaks tegelema, et paremini toetama inimesi oma tervise eest nagu hooletseta. Ja nüüd praktiliselt, kui te mõtlete seda, et inimene tuleb tervisekontrollile, võib näiteks tavaline nagu, täitsa tavaline töötaja, aga tal on näiteks selline mure, et ta ei maga hästi. Või ta suitsetaa ja tahaks sellest loobuda, aga ta ei suuda seda teha. Või näitab välja küsimusti järgi selle, et tal alkoholitarvimine on natukene liiga suur. Või tahaks spordi rohkem teha. Või mingi selline tervisemure on. Niin nyt me voimme päris lihtsalt panna sinne meie appiin tema jaoks sellisen treeninguprogrammin käymään. Se voi olla sellisel, nagu ütleme, raskem program selle suhtes, että siellä on oma treener, kes nagu jälgib seda ja antaa takaisisidet ja nagu antaa motivatsiooni selle inimiselle. Või se voi olla täitsa sellinen automaatne, että lihtsalt näiteks magamisen suhtes, että siellä mingi treenerit ei ole takana, aga lihtsalt ne antaa sulle juhendeid, kysyy, että mis kell sä läksit magamaan, kuidas sä magasit, natukene vahetab seda, että kuidas ta juhtii pedasi, sõltumata sellest, mitä sä vastaat. Ja se tegelikult ei ole väga kallis selle tõttu, että me suudamme seda tehdä nagu digitaalsel teel, mitte niimoodi, että sulle oleks kogu aeg keegi inimene, kes seda tegeis ja tegeleks sellega. Ja ma arvan, et näiteks selle, see on väga-väga selline oluline asja, mida me suudaksime juurde panna sinne nagu tervisekontrollide projektid, nagu prosessille, mis meil nyt on olemas. Ja meil on, ma arvan, et juba nyt on juba üle 4000 sellised programmid Soomes, mis on käimään pandud. Kindlasti ja hakkab olema juba varasti üle 1000 nagu töötajat, kes on neid läbinud. Ja üle 80% on ütlenud, et nad osalised või täielikult saavad nende nagu eesmärgid täittää selle programmiga. Aga eiks ole põnev. Mulle tämä on väga selline nagu... Ma olen ise töötervishoiuarst, niin mulle kun sydämme asi on se, että me saaksimme neid selliseid lahendeid, kuidas me suutaksimme aidata tava inimesi hoolitsemaan nende tervise eest, tehdä seda tõhusalt ja nii, et see oleks see teenus olisi kättesaatavalt võimalik monelle inimestelle. Et väga lihtne ja otav viis nagu tööandajalle toetada inimeste tervist ja seostada seda kõike selle kontrollide protsessidega, et seda ootan väga suure rõõmuga, et saaksime ka Eestis hakata tegutsema. Kuule, ma arvan, et enam vähem ma olen ajakavas, loodan, et olen, kuidas kas meil mingi küsimusi oleks või kuidas me teeme. Aitäh, Andreas, sa oled täiesti ajakavas. Mul on ainult ütelda, et vau, wow, et seda kuulates ma arvan, et meie tulevik on helge. Mulle väga meeldiks, kui, mulle tegelikult meeldib see erasektori vaate, et kui me eelnevalt kuulasime riigi poolt, et siis ma tegelikult ise siiralt loodan, et riigi ja erasektori koostöö hakkab uuesti kasvama, mitte kahanema, mis on kahjuks olnud viimaste aastate trend. Et see on küll väga nagu muljetavaldav ja kindlasti nagu, ma usun, Andreas, et meie turul on palju tööandjaid, kellele kõik need lahendused oleks väga huvipakkuvad ja eriti kui see tulemus on pärast 81% inimesi saavutab oma eesmärgi, et siis võib-olla tulevikus siis meie koormus meditsiinisüsteemile tervikuna väheneb selle tõttu. Et suur tänu, et praegu küsimusi sulle otseselt ei ole. On üks küsimus, et kaugteenust osutavate TTO-de kohta, kus on ka vastus juba olemas, et kuule, et vaadake siis chati ja me võime võib-olla pärast ka lõpus arutada, kui selles osas keegi veel soovib nagu sõna võtta. Aga suur tänu, Andreas, ja liigume meie järgmise ettekande juurde. Kui nüüd kõik teenused liiguvad kaugele ja veebi, siis ühest küljest suureneb kättesaadavus patsientidele, mis on väga hea. Teisest küljest muutub ka töökorraldus meditsiiniteenuse ettevõtjatele. Ja meie tööõiguse valdkonna just Pirkoli Sarkma selgitab järgnevalt, mida siis tööandjad peaksid tegelikult arvesse võtma, kui tervishoiuteenused liiguvad veebi ja töötajate töökorraldus muutub. Palun, Pirkolis!
Jaa, tere ka minu poolt. Ma kohe jagan ka väikesed slaidid, et oleks mingid märksõnad meil ees. Et ma siis jah, räägiksin teile põguselt täna, et mida siis see töö tegemine selles digitaalses maailmas tähendab ja kas seal on ka mingisuguseid õiguslikke karisid, mis tulenevad siis seadusandlusest või on sellised, mis me tegelikult endale ise oleme seadnud või kogemata seame. Et selles mõttes alustaks sellest, et sageli käib tänapäeval digitaalsetest ja tehnoloogilistest lahendustest rääkides läbi sõna tuleviku töö. Et arutelu selle üle, et kuidas tulevikus tööd tehakse, toimub tegelikult kõikides sektorites, et otseselt meditsiinisektori töist tuleviku on analüüsitud ka, et keda huvitab, võib siis lugeda lähemalt konsultatsioonifirma Deloitte vastavatest raportitest, aga ka siis rahvusvaheline tööorganisatsioon on seda analüüsinud. Aga siis kiired arengud tehnoloogias ja ühiskonnas üldiselt mõjutavad nii tööjõustruktuuri kui töösisu kui ka seda, kus seda tööd tehakse. Ja sageli küsitakse ka, et kas siis robotid võtavad inimestelt töö üle või mis sellega üldse saab. Aga näiteks Maailma Majandusfoorumi asutaja Klaus Schwab on nimetanud seda praegust olukorda hoopis neljandaks tööstusrevolutsiooniks, mida siis ei iseloomusta inimeste asendamine masinatega, vaid et tekib selline füüsilise, digitaalse ja bioloogilise maailma selline omavaheline sümbioos või kombineeritus, kus siis see töö iseloom siis on muutumas. Et meditsiinisektor võib-olla sarnaselt natukene ka õigusteenuste sektoriga on traditsiooniliselt olnud selline klassikaline ja traditsioone austav selles mõttes, et meditsiinitöötajad on olnud töö tegemisel seotud ikkagi nagu selle meditsiiniteenuse osutamise kohaga. Olgu selleks siis haigla, polikliinik või tervisekeskus ja meditsiinitöötaja on enamasti nii-öelda paikne, et kui just tegemist ei ole siis kiirabi töötaja või koduvisiitide tegijaga. Aga samas selline tehnoloogia ja digitaalsete teenuste areng on teinud siis võimalikuks erinevad lahendused, telemeditsiini ja virtuaalkliinikud, kus siis mille kaudu me jõuame rohkemate patsientide juurde, muutub siis teenus kättesaadavamaks, kuid teisest küljest mõjutab ka see väga palju seda, et kuidas tervishoiutöötaja oma tööd teeb. Ja sellised lahendused võimaldavad siis kaasata tööjõuturule võib-olla ka selliseid töötajaid, kes muidu sealt kõrvale jääks või ei saaks täies ulatuses osaleda. Ja tekivad siis uued töös osalemise viisid. Ja see läbi siis leeveneb ka natukene see tööjõukriis, et me saame kaasata rohkem inimesi siis teenuste osutamisse. Ja strateegiline selline uue tehnoloogia kasutusele võib muuta siis ka tervishoiutöötaja töö kvaliteeti, et sageli siis see läbi vähenevad sellised administratiivsemad ülesanded ja jääb rohkem aega selliseks mõtestatuks tegevuseks ja patsientidega suhtlemiseks. Mis siis on muutumas seoses tuleviku tööle nii-öelda üleminemisega ja kas on meil mingisuguseid takistusi meie õigusruumis, et mis kas siis nagu ei võimalda meil seda tuleviku tööd nii hästi teha, kui me tegelikult saaksime või võiksime või kas on ka midagi, mis seda soodustab. Mis on siis tavaline on see, et sellises digitaalses maailmas tekivad ebatüüpilised töösuhted. Et ebatüüpiline töösuhe on siis kõik selline, mis jääb välja poole sellist traditsioonilist, klassikalist tähtajatud 8 tundi päevas 40 tundi nädalas töösuhet, millele on siis hästi iseloomulik selline alluvus siis tööandjale, kes siis organiseerib, koordineerib ja valvab järele selle üle, kuidas tööd tehakse.
Meil on traditsiooniliselt tegelikult ka teada, et mis need levinumad ebatüüpilised töösuhted on, et me kõik teame, et on olemas osaline tööaeg, tähtajaline töö, renditöötaja on võimalik kasutada ka selliseid võlaõiguslikke teenuse osutamise lepinguid, mis üldse jäävad tööõiguse regulatsioonist välja, kuid selle kõrval on pead tõstmas ka teised töötegemise vormid, mis võib-olla Eestis ei ole veel nii levinud, on näiteks, või noh, mis on levinud võib-olla meditsiinisektoris, mitte platvormtöö, et need on siis need klassikalises mõttes Boltid ja Woltid praegu. Aga on ka näiteks crowdsourcing, mis on nii nimetatud selline ühishankeline tööülesannetele siis tegijate leidmine, automatiseeritud tööjõud, siis on töökoha jagamine, aga ka töötaja jagamine, et kõik sellised suundumused maailmas on. Mingil määral on neid ebatüüpilisi töösuhteid meil seadusandluses reguleeritud, aga mitte täielikult ja mitte ainult siis Eestis, aga ka Euroopa tasemel tegelikult käib diskussioon ja arutelu selle üle, et kas sellised ebatüüpilised töösuhted vajavad suuremat regulatsiooni või üldse mitte reguleerimist ja miks see diskussioon tekib on tavaliselt seetõttu, et sellised ebatüüpilised töösuhted toovad endaga kaasa sellise nõrgema sotsiaalse kaitse võib-olla. Nad on sellised ajutisemad, ei taga sellist püsivad tööd ja teinekord on ka madalam palk teemaks, aga see poleemika ongi selle üle, et kas meil üldse seda regulatsiooni on vaja, et meil on äkki turul sellist tööjõudu, kes ongi huvitatud sellistest ebatüüpilistest viisidest, kuidas tööd teha. Et meil kasutatakse palju tähtajalisi lepinguid ja osalise tööajaga lepinguid küll ka, aga noh, kõikidele ilmselt on teada, et tähtajaliste lepingutega on seotud piirangud meil seadusandruses, et ei saa neid pikendada, järjestiku sõlmida. Osalise tööaja puhul peab väga täpselt kokku leppima tööajas, mis mõnikord on keerukas, et siin teatud takistused on. Ja sageli siis kasutataksegi neid võlaõiguslikke lepinguid, mis omakorda võivad viia teatud riskideni, ehk et kõikidele on tuntud termin OÜ-tamine ja sellega kaasnevad maksuriskid, aga ka otse füüsilise isikuga sõlmitud käsundusleping võidakse siis ümber kvalifitseerida töösuhteks. Et ilmselt need võlaõiguslikud lepingud ongi populaarsed seetõttu, et meil tööõigus võib olla muude lepinguliste vormide puhul nii paindlik ei ole. Mis siis veel muutub? Tööjakorraldus muutub paindlikumaks ja selle taga on mootoriks tegelikult siis töötajate soov tööd ja pereelu ühildada rohkem, et meie tööseadusandlus on paindliku tööaja korraldamisel üsna piirav, et alati tuleb kokku leppida väga kindel tööaeg, ehk et me ei saa sõlmida nulltunnilepinguid, mis mõnes riigis on võimalikud. Meil ei ole võimalik kõikides sektorites ka tööajavahemiku kokku leppida. Et nüüd siin jaesektori tööandjatele tuleb siin väike leevendus, aga sageli on näha just, et see ei ole ainult nagu ühe sektori põhine vajadus. Meil ei ole võimalik ka töötajale anda iseseisvalt otsustuspädevust, kunagi see võimalus enne 2009. aastat kehtinud seadusandluses oli, hetkel kahjuks enam mitte, et seetõttu me ei saa ka kokku leppida oma töötajaga, et ületunnitöö arvestust ei pea pidama ja nii edasi, et siin ikkagi teatud piirangud sellele, et täieliku paindlikust saavutada tööaja korraldamisel on. Muutuvad ka töötegemise asukohad, nad muutuvad mitmekesisemaks, et üks variant on, et tervishoiu töötaja töötabki traditsiooniliselt siis tervishoiu teenuse osutaja asukohas, ehk tervisekeskuses, kliinikus, haiglas, aga telemeditsiin tõenäoliselt võimaldab teha tulevikus või juba ka praegu kaugtööd, ehk ei pea olema siis patsiendiga ühes asukohas, kui teenuse sisu seda võimaldab.
Kaugtöö puhul tulevad ka võib-olla varsti seadusandluselt mõningad leevendused, aga mis seal on kõige suuremaks probleemiks hetkel ongi see, et tööandja peab siis ka kaugtöökoha töökeskkonda hindama. Ja ta ei oma selle üle tegelikult kontrolli, aga vastutab siiski, kui midagi on jäänud tegemata või juhtub midagi töötajaga. Ja tööaja arvestus. Et seadus kohustab tööandjat tööaja arvestust pidama, aga kaugtöötaja puhul, kes reeglina teeb ka seda tööd suhteliselt paindlikult, et on see tööaja arvestuse pidamine teinekord keeruline ja nõuab erilisi kokkuleppeid ja võib-olla ka mingisugust tarkvara ja muid korraldusi, et kuidas see tööaja arvestus siis lõpuks kujuneb, sest et miks see on oluline, et tööandja selle eest hiljem vastutab, et tööaja arvestus peetud oleks. Muutub ka töö sisu, et automatiseeritakse siis pigem sellised korduvad ja reeglipärasemad ülesanded, ja töötajatele jäävad siis kõrgemad kvalifikatsiooni nõudvad funktsioonid, mis siis võimaldavad teha võib-olla rohkem sellist mõtestatud tööd ja tegelikult annab see töötajatele parema rahulolu. Aga mis on võib-olla meie regulatsiooni puhul selline eripärane on see, et me peame need tööülesanded alati hästi täpselt ameti kirjeldustes või ameti juhendites kokku leppima ja nende muutmiseks, ütleme niimoodi, agiilselt või jooksvalt on piirang seetõttu, et me vajame alati tööandja nõusolekut, et sellega peab siis alati arvestama. Muutub töötegemise viis ka selles mõttes, et peab rohkem tähelepanu pöörama sellistele asjadele nagu isikuandmete kaitse ja küberturvalisus, sest kui töö liigub internetti, siis varitsevad seal neid igasugused ohud, et kindlasti peab töötajatele juhiseid jagama siis, et kuidas patsientide andmeid kaitsta ja üleüldse oma seda IT-turvalisust korraldada. Tööandjale tekivad selles mõttes ka uued väljakutsed, et on selline hübriidne töökeskkond, kus osad on kontoris, osad võib olla kodus, on väga erinevate lepingutega, erineva nii-öelda alluvustasemega töötajad ja töötegijad, et tööandjal on suur väljakutse siis seda tööjõudu hallata, panna nad koostööd tegema ja samas tagada ka, et siis teenuste osutamisel oleks ühtlane kvaliteet. Ja töökeskkonnas on esile kerkinud siis uued riskifaktorid, mis siis on väga paljuski seotud just sellise digitaalse töövormiga, et need on põhiliselt psühosotsiaalsed, et ähvardab meid kõiki läbipõlemine. Et kui tööülesanded lähevad keerukamaks, aega on vähe, pidevalt peab olema online ja kättesaadav. Töö kandub üle koju, meil võib olla üksinda kodukontoris töötades, see on selline isoleerituse tunne. Töökoht ei pruugi mugav olla ja nagu moesõna on meil see Zoomi väsimus, mis siis on kaasa toonud sellise vastumeelsusega tegelikult pidevalt siis internetis nii-öelda online olla. Aga millele siis ise tähelepanu pöörata, et kui nendele uutele töövormidele üle minna, et ma kindlasti paneks kõikidele südamele, et kui te muudate kuidagi oma siis töökorraldust, et ärge unustage siis ka töötajate dokumentatsiooni ja töökorraldust puudutavad dokumentatsiooni ülevaadata ja vajadusel muuta. Või kui te asutegi osutama uusi teenuseid, mida te ei ole enne osutanud, et hakkate palkamagi töötajaid, kes neid kaugteenuseid osutavad, et siis kindlasti on seal erisused selles, mida panna kirja töölepingusse ja töökorralduse eeskirjadesse, et vaidluste ja arusaamatuste vältimiseks on väga oluline, et see, mis on paperil kirjas, vastaks sellele, mis on tegelikkus. Ehk et mõelge, milline lepingu vorm on siis teatud töö sisu arvestades kõige õigem,
peaks kaardistama ootused töötajale nende tööülesannetele, et nad peaksid, mida nad tegema peaksid, et oleksid meil töökirjeldused õiged. Mõelda, kuidas korraldada tööaja arvestust, mitte jätta seda korraldamata, sest et kui see tööaja arvestus on pidamata, siis võivad töötajad esitada nõudeid näiteks ületunnitasu saamiseks või näiteks ka saamata jäänud puhkuse nõudeid. Kindlasti tuleks töötada välja juhised siis selleks, et kuidas kaitsta isiku andmeid, küberturvalisust, kuidas tagada siis ühtlane kvaliteet kõikide töötajate puhul, mõelda läbi, kuidas ka kaugtöö puhul oleks töötaja jaoks töö tegemine ja töökeskkond ohutu. Ja tõesti, kui töö sisu seda nõuab, siis peaks töötajaid koolitama, kas siis tõesti, kuidas turvalisust, IT-turvalisust tagada või kuidas üldse uusi töövahendeid digitaalseid kasutada, sest et me kõik oleme erinevate oskuste ja teadmistega tehnoloogia vallas. Ja viimaks, mis on eriti oluline, et sellised digitaalsed ja virtuaalsed töövahendid tekitavad mõnikord tahtmist ka kasutada siis sellist digitaalset ja virtuaalset jälgimist. Et alati, kui siis töötaja töö kvaliteeti või tema töö tegemist kontrollida, siis tuleks seda teha tema privaatsust austades ja siis võimalikult vähe sekkuvalt. Et leida alati mingisugune muu vähem sekkuvam viis eelkõige, kui siis asuda näiteks ütleme töötaja näiteks patsiendiga peetud virtuaalsessiooni lindistama või reaalajas isegi jälgima. Et kui on läbi mõeldud, kuidas uus töötegemise vorm või uus teenus toimima hakkab, et siis ta peab täpselt ikkagi nagu kajastuma ka töötajatega sõlmitud lepingutes ja siis tööandja sisedokumentatsioonis, et nii me väldime vaidlusi. Aga minu poolt on hetkel kõik. Aitäh, Iisu! Ma ei tea, kas mulle küsimusi on. Hetkel tundub, et sulle küsimusi ei ole, aga mulle endale seda kuulates tundub, et vaata, et võib-olla veel tervishoiutöötajad saavad kõige kiiremini võtta mehilaineni äpid kasutusel, aga et vaadates, mis ohud ja riskid meid siin kodus ka teisest küljest ähvardavad, et siis kindlasti igasugused uued lahendused ka tervishoius on toetavad tegelikult neid uusi töövorme. Aga et kui kellegil on tööõiguse osas küsimusi ja kuidas seda kõike korraldada, kui töötajad on kodus, siis on ka julget Liisule teada. Järgmisena on mul au anda ekraan üle Antagenes asutajale Peeter Padrikule, kes jagab meiega siis tervishoiutöötajate vaadet sellele, kuidas on neid digitaalseid teenuseid võimalik tegelikkuses rakendada. Peeter, palun! Aitäh! Tere kõigile! Kõigepealt, minu meelest on üldse müüdid, et on eraldi digitaalne tervishoid ja tavatervishoid, sest tegelikult on juba tavatervishoid praegu massiivselt digitaliseerunud. Sama viisi on müüd, et on eraldi personaalmeditsiin või tavameditsiin, et tegelikult on personaalmeditsiin lihtsalt meditsiini täpsem ka geeni ja digitaalset infot kaasav meditsiin, millele aplitseeruvad samad põhimõtted tegelikult ja samad regulatsioonid. Nüüd, kui ma mõtlen enda tööle Tartu Ülikooli kliinikumis ja Antagenesis, siis tegelikult enamik minu tööfunktsioon ongi digitaalsed või digitaliseeritud. Et selliseks mitte digitaliseerituks on jäänud võib-olla kõige vahetuma füüsilised tegevused nagu patsientidega. Aga enamik tegevusi ongi juba praegu digitaalsed, ehk meil ongi juba praegu digitaalne tervishoid. Mõeldes digitaalsete rakenduste rollidele ja tasanditele võib välja tuua, et tegelikult meil on hulk tervishoiuteenused, mis ilma digitaliseerimiseta polegi võimalikud.
Kõige lihtsamalt näiteks geenianalüüsid. Väga oluline on ka alati mõelda digitaalsete rakenduste juures, kas neil on kliiniline kasulikkus või suuresti peaks nad olema suunatud kliinilisele kasulikkusele, ehk siis otsesele tervisekasvule patsiendile. Muidugi on väga oluline ka protsesside efektiivsuse tõus ja kasutusmugavus. Ja väga oluline on ka muidugi andmete suurandmete analüüs. Samas kõikidel nendel digilahendustel peaks olema nagu oma selge väärtuspakkumine ühel või teisel kujul. Ja nüüd see väärtuspakkumised, eks nad tulenevad ikkagi probleemidest. Ja millega meie Antegenesis tegeleme, on ilusti ära toodud vähitõrje tegevuskavast need probleemid. Suureneb vähijuhtud absoluutarv, paljud uued juhud diagnoositakse endiselt hilises staadiumis ja sõeluuringud ei ole seni olnud piisavalt tulemuslikud. Ehk kui meil on vähiennetus puudulik ja vähijuhud diagnoositakse liiga hilja, siis see viib halvematele ravitulemustele ja lühemale elule. Näiteks on siin näha rinnavähi esmasjuhud vanusgruppide kaupa Eestis. On näha, et rinnavähk hakkab tekkima ka noorematel naistel, aga sõeluuringus on praegu kaasatud ainult üks osa naisi. Nooremad ja ka vanemad naised on tegelikult sõeluuringust väljas. Sagedasin pahalumine kasvaja meestel eesnärmevähk, siin süsteemne sõeluuring puudub, aga seda just põhjusel, et kõikidele ühtemoodi seda teha ei ole ei tõenduspõhine ega kulutõhus. Jämesoole vähikorral on ka näha, et tegelikult haigusjuhud hakkavad tekkima ka nooremates vanustes, aga sõeluuring adresseerib praegu üsna kitsast vanusevahemikku jämesoole vähi tekke osas. Teisipidi võiks küsida, et võiks ju kõikidele teha ühtmoodi sõeluuringut, aga ka see tegelikult ei ole ei tõenduspõhine ega kulutõhus, sellepärast, et meie riskid kasvajate tekkeks on lihtsalt erinevad. Ja meil on tegelikult vaja vahendeid, kuidas neid riske eristada, et see ennetus võimalikult optimaalselt korraldada. Nüüd viimasel 5-6 aastal on tulnud kasutusele teaduslike uuringutega ja meditsiinilistes uuringutes uue tehnoloogiaga polügeensete riskiskooride tehnoloogia, mis siis kalkuleerib paljude haigusriske mõjutavate geenipositsioonide mõju selliseks üheks ühtlaseks riskiskooriks, mille alusel me saame inimeste geneetilist eelsoodumust kasvajate osas iseloomustada. Ja näiteks rinnavähi korral on see polügeenne riskiskoor kõige laiema mõjuga iseseisev riskifaktor üldse. Et siin on hästi näha siin meie Soome kolleegide analüüs Soome populatsiooni näitel rinnavähi osas, kus on näha, et 22% naistest populatsioonis on polügeense riskiskoori alusel kõrgem rinnavähi tekke risk ja neile tuleb sõeluuring alustada varem või teistmoodi. Kuidas aga need asjad siis rakendada, selline digitaalne geeniinfo rakendada tervishoius? Et meie põhimõtted on siin näha, et seda peaks tegema tervishoiuteenustena, tõenduspõhiselt, kliinilise kasu ja väärtuspakkumisega võimalikult kulutõhusalt ja loomulikult vastavuses tervishoiuregulatsioonidele. Seetõttu on ka Antegenes asutatud ja loodud niimoodi, et Antegenes on tegelikult tegevusloaga tervishoiuteenuste osutaja.
Meie tõttu ei ole näinud erilist probleemi selle tegevusloa korraldamises ja oleme ka valmis pakkuma konsultatsioone reaalselt koha peal, aga enamik meie konsultatsioone on tegelikult teleteenustena, mis toimib ka väga hästi ja efektiivselt. Meie arendused on olnud tuginenud rahvusvahelistele teadusuuringutele ja on eraldi valideeritud siis Ühendkuningriigi ja Eesti biopankade andmetel. Ja me oleme need geenitestid siis toonud kasutusele in vitro meditsiiniseadmete tasemel praegu 4 sellise polügeense riskiskoori testi osas, mis ongi nagu suunatud vähitäppise ennetuseks. Ja lisaks on Antegenes sertifitseeritud meditsiiniseadmete tootja kvaliteedisertifikaadiga ISO 13485 alusel. Siin on näha meie siis nagu sellise täppisennetuse väärtuspakkumine, et kui me saame teha täpsema vähktõve geneetilise riskiinnangu, siis me saame inimesele anda personaalsemad, täpsemad meditsiinilised soovitused, mis vanuses sõeluuringuid alustada, milliste meetoditega, milliseid muid faktoreid arvestada. Ja selle alusel on võimalik rakendada siis need personaalsed efektiivsemad vähktõve ennetuse meetmed kasvajate varaseks avastamiseks või elimineerimiseks üldse. Ja see viib siis vähenenud suremusele ja haigestumisele ja pikemale elule. Nüüd, kuidas see protsess praegu käib? Kui on terve inimene või terve patsient, kes seda soovib, siis tal on loomulikult kõigepealt on vaja anda teada nõusolek. Siis me saadame inimesele põsekaapekiti ja ta saadab põsekaapekiti meile tagasi oma DNA andmetega ja selleks nii nõusolekus ka suutluseks me kasutame enda portaali My Antegenes. Edasi selle põsekaapest tehakse DNA analüüs ehk siis genotüpiseerimine. Meil oli algselt ka küsimus, et kas me ehitame selle nii-öelda nagu selle protsessi ka ise üles, aga me leidsime, et tegelikult suures pildis ei ole see kulutõhus, sest kui räägitakse, eks ole tervishoiuasutuste võidurelvastumise vältimiseks, siis pigem on nagu otstarbekas koostöö ja me praegu tellime seda genotüpiseerimise osa, kas siis Tartu Ülikooli Genomika Instituudi tuumiklaborilt või rahvusvaheliselt Eurofinsi genotüpiseerimislaborilt Taanis. Ja andmed liiguvad muidugi pseudonimiseeritult ja me saame siis genotüpiseeritud andmed tagasi, mille alusel siis Antegenesi tarkvarad loovad need polügeense testi raportid koos kliiniliste soovitustega. Ja vajadusel pakume siis me lisaks ka konsultatsiooni, mis valdavalt toimub jällegi teleteenusena. Ma olen reaalselt ühel päeval teinud konsultatsiooni patsientidele, kellest üks on olnud Tallinnas, üks Saaremal, üks Räpines, üks Hispaanias. Ja tegelikult see on ka patsientidele väga mugav. Meie testide vastused lähevad ka e-tervise infosüsteemi, kus sellele saavad siis ligipääsuga patsienti arstid ja raviasutused, kus siis patsient koos raviasutusega saab rakendada siis need meditsiinilised ja tervisekäitumislikud tegevused vähktuvad täppisennetuseks. Võimalik on ka mudel, kus arst, kes soovib oma patsientile seda täppisennetust rakendada, tellib oma patsientile selle polügeense testiga otse Antegenesit. Nüüd selles protsessis tuli ka küsimus inimestelt, et kui nad on juba geenidoonorid, geenivaramus, kas nad ei saaks kasutada enda geenivaramus olevaid geeniandmeid. Ja muidugi me mõtlesime selleks sellise süsteemi, kus inimene siis saab küsida need geeniandmed geenivaramust välja, teha avalduse. Ta saab need endale krüpteeritud kujul, dekrüpteerib, annab Antegenesile geenitestiks teadva nõusoleku ja laeb need andmed Antegenesi serverisse. Ja selle alusel me saame koostada siis sama viisi polügeense testi raportid ja lisada
konsultatsiooni. Sama viisi lähevad polügeense testi labori vastused patsienti portaali ja jõuavad arstide ja raviasutusteni. Nüüd selle lahendusega me saime muuses ka üle-euroopalise Sitra, Soome Sitra innovatsioonivõrgustiku terviseandmete kasutuse konkursi võidu selle aasta suve alguses. Ja teisipidi on geenivaramu geeni info kasutusele toomine tervishoius väga pikalt geenidoonoritele lubatud, et me praegu nagu saame öelda, et me mingil kujul oleme selle rakendanud. Ja tegelikult muidugi saaks seda teha inimestele palju lihtsamaks väikse seaduse muudatusega. Geenivaramut reguleerib praegu inimgeeni uuringute seadus, mis ütleb, et geenivaramut võib kasutada geenidoonori haiguste uurimiseks ja raviks. Ja geenidoonori arstil on geenidoonori ravimiseks õigus saada geenivaramust tagasi kodeeritult geenidoonori terviseseisundi kirjeldus. Aga seadusalusel ei ole geeniandmed terviseseisundi kirjeldus. Ja siin oleks väga lihtne seadusemuudatust lahendus, kui geenidoonori arstil oleks lisaks terviseandmetele õigus saada patsiendi soovi teadva nõusoleku korral ka geeniandmed geenivaramust. Meil oli siin eel küsimust haigekassalt, et miks Antegensi laboril ei ole ISO 15189 akrediteeringut. Me oleme ka selles suunas tegutsenud, aga siin ma tooks välja sellised asjaolud, et see akrediteering on esiteks konkreetsete testide põhine ja ta on praegu vabatahtlik. Haigekassa tegelikult ka rahastab praegu hulka teenuseid, mis ei ole selle ISO akrediteeringuna. Aga põhiline probleem on selles, et kui meil on uued tehnoloogiad ja lahendused, siis on ka neile vaja standardeid ja referentse. Ja kui meil on nüüd innovatiivsed uued lahendused, siis akrediteerimiseks lihtsalt ei ole neid referentsi ja standardeid. Lisaks ma tahaks ütelda, et antigeensi testid on praegu registreeritud meditsiiniseadmed ja on praeguste regulatsioonide järgi sellega legaalselt kasutuses. Ja meil on olnud suhtlus Eesti akrediteerimiskeskusega. Härra Paavo Ruusits, selle akrediteerimisjuht, on toonud väga ilusti välja, et meie teenusmudelile praegu sellist seda ei ole loetelus. Et tähendab, et see keskus ei ole valmis seda hetkel ka akrediteerima. Ja praegune üldine põhimõte on seni üldse olnud niimoodi, et kõik asjad peaks tegema nagu ühes laboris sees, aga kui me mõtleme, et meil on nagu geenivaramus geeniinfo, eks ole, siis on ju selge, geenivaramu ise ei ole meditsiinilabor ja sellisel juhul ei saakski üldse kasutada kogu seda geenivaramu geeniinfot. Võimalikud on erandid, aga neid tuleb eraldi hinnata ja ta on ka väga ilusti välja toonud, et kuna meditsiinivaldkond on kiiresti arenev, siis standardid ei pruugi alati sobida valdkonna eripäradega ja võimalikud muutused jõuavad standarditesse hiljem kui üldse. Ehk paralleelselt nagu selle terviseinnovatsiooniga peab arenema edasi ka see akrediteerimissüsteem, need standardid ja referentsid. Aga nii palju kui ma olen aru saanud, siis ka akrediteerimiskeskus sellega tegele. Et meil ka Antegensis on see ISO 15189 kindlasti plaanis, kui tekivad standardid ja referentsid. Nüüd mõeldes edasi probleemidele, ma ei teaks ütelda, et need on probleemid, vaid pigem võimalused, et meil on teadupärast käsil riigiasutuse, siis Tervisarengu instituudi juhtimisel selline projekt personaalmeditsiini rakendamine Eestis. Ja ühest küljest on väga hea, et sellised riiklikud arengud toimuvad. Teisipidi on probleemiks, et need on sellised konsortsiumisisesed, poolavalikud ja mitte kaasavad. Samas, kui nad hakkavad mõjutama kogu tervishoidu laiemalt, siis sellisel kujul nende asjade tegemine tegelikult ei ole hea halduspraktika. Ja projekti keskmeks on IT-taristu loomine.
mille praegu avalikkusele kommunikeeritud komponendid on üsna ebaselge olemuse ja otstarbega. Et noh, näiteks ei ole teada, et milliste geneetiliste andmete infosüsteemi siis ikkagi tekitatakse, millise eesmärgiga on geneetiliste riskimudelite haldusseire keskkond. Euroopa Liidus tegelikult on meditsiiniseadmete jaoks arendamisel Euroopa Liidu keskne register, mille funktsioon on just nende seadmete haldus ja seire. Milleks on mõeldud personaalmeditsiini arvutuskeskkond? Et ma võin näitena tuua, et praegu näiteks personaalmeditsiini teenusena isenesest Eestis üsna laialt testitakse sünnieelselt loodete geneetilisi muutusi geenitestidega. Seda tehakse konkreetsete geenitestidega, et selleks ei ole vaja mingit eraldi arvutuskeskkonda. Sama asi on näiteks pärilike munasarjavähi ja rinnavähi geenitestidega, mida tehakse konkreetsete testidega. Ja kui mingi arvutuskeskkond on, siis see on pigem selle testi tootja enda arvutuskeskkond. Nõusolekute infosüsteem on tegelikult tahtavalduste süsteemina praegu e-tervises juba olemas ja tegelikult võiks avalikkusele ka kommunikeerida, et mis asi, milleks ja kuidas on mõeldud see personaalsete tervise ja ravisoovituste keskkond. Võib-olla need kõik väga suurepärased asjad, aga tegelikult oleks selles osas vajalik tervishoiusüsteemi või tervishoiu avalikkuse laiem informeerimine. Üks oluline teema veel on digitaalne piirijärgne tervishoid, ehk siis telemeditsiini ja kaugteenused. Ja nagu siin varem räägitud, siis need on tegelikult praegu lubatud nii Euroopa Liidu kui ka Eesti seadusandluse alusel. Ja kui nagu mõelda nagu laiemalt, siis on tegelikult selles valdkonnas väga suur reserv. Ja nende osutamisel Eestist rakenduvad teenuse osutajale Eesti regulatsioonid. Ja minu mõelest oleks hästi oluline ka arvestada nüüd seda aspekti Eesti regulatsiooni muutes, et Eesti keskkond digitaalsete piiriüleste tervishoiuteenuste pakkumisel oleks võimalikult hea ja mitte pigem takistav. Kokkuvõtteks ütleks ma niimoodi, et ka digitaalsest tervishoiust peavad olema konkreetsed väärtuspakkumised. Et kui me näiteks räägime mingitest äppidest või nii edasi, siis tegelikult nende integreerimisel tervishoidu peaks olema selge, millist väärtust konkreetselt nad pakkuvad. Aga üldiselt on minu mõelest Eesti digitervishoid üsna hea. Aga muidugi saab seda teha koos veel palju paremaks, milleks ongi nagu ettepanek just selliseks laiemaks avatud koostööks, et me suudaks siis ühiselt luua innovaatilisi lahendusi kogu maailma jaoks. Suur tänu! Aitäh, Peeter! Et tundub, et meil ei ole ka sulle praegu küsimusi ja selle ühe küsimuse, mis oli ette saadetud, sa väga kenasti juba vastasid praegu ära oma kõne ajal. Et siis on meil aeg liikuda praegu järgmise esinejani. Küll aga ma kutsuks üles kõiki, kellel on veel mõttes mõni küsimus, mis mulgub. Et pange julgelt üles Q&A chati. Meil on pärast Liisa Maria ettekannet ka veel aega küsimustele vastata, et siis üritame kõik nüüd ära vastata. Aga lähme siis meie tänase viimase ettekandja kande juurde. Ja me oleme siin rääkinud palju erinevatest digitaalsetest lahendustest ja võimalustest ja väga paljud meist kasutavad tegelikult ka oma igapäeva elus erinevaid tervisekäitumissuunavaid digitaalseid lahendusi nii mobiiltelefonides kui nutikellades. Räägime siis nüüd ka sellest, et kas sellised lahendused võivad olla kvalifitseeritavad meditsiiniseadmetena ja millised kohustused kaasnevad sellega nende seadmete tootjatele, importijatele, levitajatele ja ka kasutajatele. Ja selleks annan sõna siis meie meditsiini- ja tervishoiuvaldkonna liikmele Liisa-Maria Kuuskmale. Palun! Tere! Ma võin ka kohe
kohe oma slaide. Mina siis olen Liisa ja olen siis oma advokaadi töös keskendunud ka suuresti tervishoiu meditsiinisektorile. Ja ma tahaks väga tänada kõiki esinejaid, et tänane hommik on mulle ka väga-väga huvitav olnud. Aga siis tänase ürituse lõpetuseks räägin veel ühest viimase aja kuumast teemast, ehk siis meditsiiniseadmetest. Ja esimesena peatun siis sellele, et millised digitaalsed lahendused üldse on meditsiiniseadmed. Ja seejärel räägin ka sellest, et mida siis meditsiiniseadmeks oleme õiguslikult endaga kaasa või tuua. Esiteks, et miks me sellest üldse räägime, on see, et nimelt hiljuti on muutunud ja tegelikult on veel muutumas meditsiiniseadmed reguleeriv õiguslik raamistik ja digilahendused ei ole sellest kindlasti puutumata jäänud. Ja tegelikult see teema peaks huvitama kõiki, kes erinevate tervise tarkvaradega kokku puutuvad, ükskõik, kas need on siis nutitelefonis või arsti kabinetis näiteks kliinilise otsuse tugisüsteemile. Et see teema puudutab nii selliste tarkvarade tootjaid kui ka levitajaid ja edasiarendajaid. Ja see teema on siis muutunud päevakajaliseks seetõttu, et Euroopa Liidu tasandil on vastu võetud kaks uut õigusakti, MDR ja IGDR. MDR, ehk siis meditsiiniseadmete määrus, on rakendunud alates selle aasta maist, ehk siis tänaseks umbes pool aastat. Ja IVDR, ehk siis in vitro diagnostika meditsiiniseadmete määrus, hetkel veel seda ei rakendata, kuid seda hakatakse rakendama järgmise aasta maist, ehk siis pool aasta pärast 2022. aastal. Täna reguleerib in vitro seadmeid veel siis meditsiiniseadmete seadus, mis võtab üle vana in vitro meditsiiniseadmete direktiivi, aga see olukord on siis peagi muutumas. Ja täna on jutuks siis ikkagi MDR ja IVDR, ehkki see IVDR täna veel ei kohaldu. Mõlemad õigusaktid on otse kohalduvad, mis siis tähendab seda, et neid ei pea eraldi riigisisesesse õigusesse üle võtma. Ja pean ütlema ka seda, et mõlemad määrused on väga-väga pikad. Nad on kumbki üle 200 lehekülje, ei ole just kõige mõnusam öökapi lugemine, aga sellegi poolest valdkonnale väga-väga oluline. MDR ja IVDR on digitaalsetele lahendustele olulise tähtsusega eelkõige siis kahel põhjusel. Esiteks uued määrused laiendavad mõnevõrra meditsiiniseadme mõiste. Seetõttu tekib olukord, kus tervisega seotud rakendused, mis varem võib-olla meditsiiniseadmeks ei kvalifitseerunud, leiavad ennast nüüd siis nende uute määruste kohaldamise alas. Ja teine põhjus on see, et meditsiiniseadmetele kehtestatud nõuded karmistuvad. Et see puudutab nii sisulisi nõudeid näiteks kliinilistele hindamistele, uuringutele ja tehnilistele omadustele, aga ka formaalseid nõudeid. Ja tuleme nüüd siis põhimõistete juurde tagasi. Et selleks, et vastata küsimusele, milline digitaalne lahendus on meditsiiniseade, tuleb meil mõistagi lugeda meditsiiniseadme definitsiooni. Slaidil näete siin punktide kaupa kõige olulisemad elemente, aga võtame nad ka ühe kaupa ette. MDR siis defineerib meditsiiniseadme kui mis tahes instrumendi, aparaadi, rakenduse, tarkvara, implantaadi, reagendi, materjali või muu asjana. See loetelu tegelikult ei ole sisuliselt varasemast erinev, aga rõhutada tuleb seda, et see sisaldab ka tarkvara. Teiseks meditsiiniseadmed võib kasutada nii eraldi kui ka teiste seadmetega kombineerituna. Ja kolmandaks meditsiiniseadmed kasutatakse inimeste puhul. See ei tähenda kindlasti seda, et meditsiiniseade on ainult selline seade, mida kasutatakse vahetult inimkehas või inimkehal, vaid pigem siis seda, et seda kasutatakse individuaalse patsiendide vanguks. Ja neljandaks peab meditsiiniseadmel olema meditsiiniline eesmärk. MDR tegelikult sisaldab ka loetelu sellest, mis on meditsiinilised eesmärgid. Ja kokkuvõtlikult on siis erinevate haiguste, vigastuste, seisundite, protsesside, diagnoosimine, jälgimine, leevendamine, ravi, aga ka ennetamine ja prognoosimine. Ja viiendaks, et eristada meditsiiniseadet ravimist, on siis täpsustatud, et meditsiiniseadme kavandatud põhitoime ei ole farmakoloogiline, immunoloogiline või ainevahetuslik. Ja kui need tingimused on täidetud, siis ongi tegelikult tegemist meditsiiniseadmega.
No see järel vajab kontrollimist, kas tegemist on siis nii-öelda tavalise meditsiiniseadme või in vitro seadmega. In vitro seadmed on sellised meditsiiniseadmed, mille eesmärk on siis uurida inimkehast saadud proove teabe saamise eesmärgil. Ja see teave, mida siis uuritakse, käib kas erinevate füsioloogiliste, patoloogiliste protsesside kohta, kaasasundinud puuete kohta, ravimeetmete kindlaks määramise jälgimise kohta, aga ka erinevate haiguste seisundite tekke eelsoodumuste kohta ja prognooside kohta ravivastuste või reaktsioonide osas. Et sarnased loetelusid siis meditsiinilise eesmärgi ja in vitro seadmega uuritava info kohta sisaldasid tegelikult ka vanad direktiivid, aga need uued loetelud on laiemad. Ja just see ongi see koht, mille tõttu võivad siis mitmed uued digilahendused kvalifitseeruda meditsiiniseadmeks. Et näiteks ma mainisin, et meditsiiniline eesmärk võib olla ka haiguste prognoosimine, et in vitro meditsiiniseadmed võivad olla ette nähtud eelsoodumuste ja erinevate prognooside uurimiseks. Just nii-öelda ennustamise eesmärgiks mõeldud meditsiiniseadmed ongi siis sellised, mis on nüüd sõna selgelt siis ka uute meditsiiniseadmete määruste kohaldamiseks. Ja mis omakorda tähendab seda, et meditsiiniseadmed on kõik võimalikud äppid ja rakendused, mis aitavad prognoosida patsientide haigestumise riski, ennustavad erinevaid eelsoodumusi haigusteks või prognoosida ravivastust või patsiendi reaktsiooni ravina. Ja eraldi räägib tegelikult MDR veel ka sellest, et meditsiiniseadmeks on ka seadmed näiteks ratsestumise ära hoidmiseks või soodustamiseks, ehk siis kõik võimalikud viljakusmonitorid. Küll aga halli alasse langevad kõik võimalikud elustiili äpid, et lisevalt seda varem juba mainis ka täna. Et elustiili äpid ei anna teavet mitte nagu haiguste ja eelsoodumuste kohta, vaid näiteks treeningu või toitumise mõju tervisele. Et see küsimus on tegelikult õiguspraktikas lahtine ja ilmselt kujuneb välja tulevikus, aga konservatiivsel lähenemine ütleb, et need ka võivad olla meditsiiniseadmed, sest nad ikkagi annavad tervisekäitumiseks soovitusi. Ja et see pikk jutt nüüd kuidagi kokku võtta, siis tarkvara on iseenesest meditsiiniseade juhul, kui see on ette nähtud kasutamiseks ühel või mitmel meditsiinilisel eesmärgil, mis on siis määrustes sätestatud. Mis tähendab siis seda, et mitte igasugune tarkvara, mida tervishoius kasutatakse, ei ole meditsiiniseade. Näiteks administratiivtarkvarad seda kindlasti ei ole. Ja lisaks on Euroopa Komisjoni suunistes selgitatud ja Euroopa Kohus on sellega üle kinnitanud, et meditsiiniseadmed ei ole nii-öelda tavalist raamatukogu funktsiooni teostavad seadmed, mis näiteks ainult salvestavad, aktiveerivad või võimaldavad teha lihtsaid otsinguid, vaid meditsiinitarkvara on meditsiiniseade juhul, kui see siis muudab, võrdleb, tõlgendab sisendandmeid ja annab siis väljundi individuaalse patsiendi kohta. Et noh, näiteks siin täna varasemalt juba oli juttu sellisest tarkvarast, mis võimaldab välja selekteerida teatud terviseriskidega patsiendid, kellele siis tervishoiutöötajad peaksid hakkama suunama tervishoiuteenusel. Et minu esmahinnang on, et selline asi on meditsiiniseade. Ja selle kontrolliskeemi on Euroopa Komisjon hästi kenasti kokku võtnud slaidil oleval joonisel. Slaide hiljem me jagatakse, et siis on võimalik ka see link sealt leida. Ja enne järgmise slaidi juurde liikumist me tahame täpsustada seda, et siiani on juttu olnud siis tarkvarast, mis on meditsiiniseade eraldi seisvalt ja iseenesest. Aga loomulikult on võimalik ka see, et digitaalne lahendus hõlmab tarkvara kombinatsioonis riistvaraga. Ja sellisel juhul on siis tegemist kas meditsiiniseadme komponendiga või abiseadmega, aga ka sellisel juhul MDR või IRDR kohalduvad. Ja igal juhul küsimus, et kas üks või teine digitaalne lahendus on meditsiiniseade vajab individuaalselt analüüsi. Ja vastavalt sellele siis määratakse ka seadme riskiklass ja sellele kohalduvad regulatiivsed nõuded. Ja nagu ka varasemad direktiivid näevad ka MDR-i IVDR-te siis erinevad meditsiiniseadmete riskiklassid ja vastavad riskiklassile erinevad siis regulatiivsed nõuded.
Ja see juures ma tahaks kohe ära märkida, et klassifitseerimise reeglid on täienenud eriti, mis puudutab digitaalseid lahendusi. Et kui varem oli võimalik paljud tarkvaralised lahendused liigitada esimese ehk kõige madalama riskiklassi alla, siis nüüd muutuvad riskiklassid samadel digitaalsetel seadmetel reeglina kõrgemaks, mis tähendab ka rangemaid regulatiivseid nõudeid. Et mõlemad määrused siis sisaldavad klassifitseerimisreegleid, mille põhjal riskiklass kindlaks määratakse, arvestades siis seadmena sihtotstarvet. Ja kui seadmele kehtib mitu reeglit, siis rakendatakse kõige rangemat, seades kõige kõrgema riskiklassi, mis nende reeglite põhjal võimalik. Ja tarkvara, mis on siis eraldi seisvalt meditsiiniseade, klassifitseeritakse eraldi. Ja kui tarkvara on siis osa riistvaralisest seadmest, siis klassifitseeritakse see seadmega samasse klassi. Ja MDR-i on nüüd lisandunud uus klassifitseerimisreegel, mis käsitleb just nimelt tarkvara. Siis ütleb, et tarkvara, mis on ette nähtud andma teavet, mida kasutatakse diagnostika või raviotstarbe otsuste tegemiseks, kuulub riskiklassi 2A. Ja kui nüüd selle sõnastuse peale mõtlema hakata, siis tegelikult hõlmab see sisuliselt kõiki meditsiinilise eesmärgiga meditsiiniseadmeid. Et see tähendab seda, et kui varem oli laialdaselt võimalik tarkvarale rakendada ka esimese riskiklassi sätteid, siis nüüd nii pea, kui seade pakub infot, mida on võimalik ära kasutada diagnostikas või ravis otsuste tegemisel, on tegemist teise riskiklassi seadmega. Ja kui sellise otsuse mõju võib põhjustada isiku tervisliku seisundi tõsist või pöördumatud halvenemist, kirurgilist sekkumist või ka isiku surma, siis on riskiklass veelgi kõrgem. Ja õiguskirjanduses on tegelikult juba üsna selgelt ja julgelt välja öeldud esimese riskiklassi seadmeks tarkvaraline meditsiiniseade üldiselt ei klassifitseeru. Aga et see on võimalik näiteks selliste tarkvarade puhul, millel ei ole iseseisvat meditsiinilist eesmärkega, mis sellegi poolest kuuluvad MDR-i rakendusalasse. Et see võikski olla näiteks rasestumise ärahoidmiseks mõeldud app, mis ise mingi meditsiinilisi soovitusi ei anna. Ja kõik võimalikud muud rakendused, mis annavad infot ravis otsuste tegemiseks, kuuluvad vähemalt teise riskiklassi. Et iseäramis on see nii näiteks igasuguste kliiniliste otsuste tugisüsteemide puhul. Ja mis IVDR-i puudutab, siis seal on samuti neli riskiklassi vastavad seadme sihtotstarbe ette nähtud, aga tarkvara kohta seal kindlalt reeglit ei ole. Näiteks geenitestid kuuluvad riskiklassid C. Ja kui te nüüd ettevõtjana selle eelanalüüsi olete läbi viinud ja jõuate järeldusele, et tarkvara meditsiinis jääda, siis tuleb hakata mõtlema compliance plaanile ja tegevuskavale. Ja tuleb öelda, et MDR ja IVDR on selles osas päris põhjalikud ja päris nõudlikud. Et eeskätt on need määrused üpris ranged seadmete kliinilise hindamise osas, kus siis tuleb hinnata seadme ohutust, toimivust, kõrvaltoimeid, kasusid, riske ja kõik see tuleb muidugi dokumenteerida. Ja kõrgema riskiklassiga seadmete puhul on ette nähtud ka kliinilised uuringud. Et meditsiiniseadmed peavad läbima vastavus hindamismenetluse. Reeglina on tarkvara puhul kohustuslik ka vastavushindamisasutuse ehk siis teavitatud asutuse osalus. See ei ole kohustuslik ainult esimese riskiklassi seadmete puhul, aga nagu jutt oli, siis tarkvaraliste lahenduste puhul on see võimalus üsna harv. Ja pärast siis vastavushindamismenetlust koostatakse seadmele vastavusdeklaratsioon, toodes CE-märgise. Ja loomulikult tarkvaralise meditsiiniseadme tootja peab silmas pidama infoturbenõudeid, andmekaitsenõudeid, koostama väga põhjaliku tehnilise dokumentatsiooni vastavalt määruste nõuetele. Ja tootjal peab olema riski kvaliteedi juhtimissüsteemid ning näiteks peab olema ka tootja käsutuses õigusaktide nõuetele vastavusest vastutav isik, kellel on vastavad ekspertteadmised. Kõik meditsiiniseadmed peavad hakkama kandma kordumatut identifitseerimistunnust ja need tuleb registreerida.
Et loomulikult kõikidel nendel kohustustel on palju detailsem sisu, millest me praegu ei jõua süveneda. Aga ma loodan, et see on vähemalt kasulik pidepunkt. Ja viimaseks ma tahaksin adresseerida kaht korduma kippuvat küsimust. Et esiteks ilmselt kõik tervishoiuasutused on teadlikud, et seni on meditsiiniseadmed reguleerivates õigusaktides olnud võimalik rakendada mõnevõrra leebemaid nõudeid, kui tegemist on nii-öelda in-house seadmega, mis on loodud tervishoiuasutuste sees ja mõeldud üksnes selle sees kasutamiseks, mitte siis väljapoole turustamiseks. Et see võimalus jääb ka uute määrustega alles, aga selle rakendamise tingimused on väga ranged. Eelkõige on piirav tingimus, mille kohaselt in-house erandil on võimalik tugineda ainult juhul, kui turul ei ole kättesaadavaid samaväärsed seadmeid, mis patsientide sihtrühma konkreetsed vajadusi samal tasemel rahuldaks. Mis siis tähendab seda, et in-house erand jääb alles, aga kui selle in-house erandi alla seadet liigitada võimalik ei ole, siis tervishoiuasutus peab tootjana vastama kõikidele meditsiiniseadme tootjana kehtestatud nõuetele. Ja tootja kohustusi peavad tervishoiuasutused silmas pidama ka juhul, kui nad tarkvaralise meditsiiniseadmeid näiteks edasi arendavad. Samuti ka juhul, kui asendatakse näiteks tarkvara osasid või komponente. Et tarkvara edasi arendajal tekib meditsiiniseadme tootja õiguslik positsioon juhul, kui siis arendatakse lahendust edasi viisil, mis muudab selle sihtotstarvet või mõjutab vastavus kohaldatavatele nõuetele. Ja kui siis mingid osasid või komponente asendatakse, tuleb silmas pidada, et tervishoiuasutus on see, kes vastutab, et asendus ei mõjuta seadme ohutust. Ja see võib muu hulgas olla tegelikult asjakohane ka näiteks tulemüüride või infoturvet puudutavate uuenduste puhul või nad tegelikult kõik võimalike tarkvara uuenduste puhul. Ja kokkuvõtvalt võib siis öelda, et meditsiini valdkonnas kasutatavate, aga ka siis kodukasutuseks mõeldud tervise tarkvarade tootjad peaksid arvestama võimalusega, et nende toode võib olla meditsiiniseade. Kui on kahtlus, kas seade on meditsiiniseade või mitte, siis võiks kaaluda tegelikult ka järelevalve asutustega konsulteerimist. Ja silmas tuleb pidada ka seda, et varem turul olnud meditsiinitarkvaradele võivad uued määrused kehtestada uusi ja rangemaid nõudeid. Et MDR ja IVDR näevad ette ka teatud ülemineku ajad, aga nende rakendumist tuleks siis nimelt iga seadmevaatest eraldi. Ja ma loodan, et saite sellega kasuliku sissevaate tarkvaraliste meditsiiniseadmete valdkonda ja ma tänan. Suur-suur tänu, Liis-Maria. Et väga põnevad teemad kõik tänasel hommikul. Meil on tulnud ka paar küsimust ja tuletan meelde, et kellel veel mulgub peas mõni küsimus, siis julgelt püstitage see Q&A kasti, et üritame neile ka vastata, meil natukene aega on. Ja alustaksime küsimustest Peetrile. Peetrile on saadetud kaks küsimust. Ja esimene puudutas siis seda, et kui antegeenes saadab patsiendi andmed suurenenud geneetilise riski kohta läbi digiloo perearstile, kas siis perearstil on kompetentsi nende põhjal soovitusi ja lahendusi pakkuda? Jaa, kindlasti on selliste geneetiliste testide riskihinnangute juures hästi oluline see, et me ei annaks lihtsalt riskihinnangut, vaid me annaks juurde ka selged soovitused, mis ühe või teise riskiastme korral teha. Ja meie testid praegu sisaldavad tegelikult väga täpselt informatsiooni, mis vanuses tuleks sõeluuringut alustada, kuidas lisaks ka me oleme lisanud informatsiooni teiste võimalike riskivaktorite kohta ja ka inimesele endale informatsiooni, et millistele sümptomitele tunnustele osutada tähelepanu. Et tegelikult see informatsioon on meie testide vastustes kõik olemas ja selle alusel on perearstidel kindlasti kompetents olemas edasised tegevused teha. Suur tänu! Ja teine küsimus puudutab MDR-i kohaldatavust antegeenese lahendustele. Kas teie lahendusele rakendub MDR?
Me oleme kaasanud algusest peale mitmeid väga häid eksperte nende küsimuste hindamiseks üldse ja kuidas asju nagu lahendada. Ja meie arusaam on praegu on ikkagi niimoodi, et kuna tegemist on kehast pärit materjaliga, eks ole, geenitestide korral, siis sellele rakendub in vitro meditsiiniseadmete regulatsioon. Aga meil on ju suurepärane võimalus praegu, meil on siin selle valdkonna tippspetsialistid juura poolelt, et kuidas teie kommenteerite? Liisa Maria, et ole hea. Ja ma olen tegelikult selle hinnanguga täitsa nõus, et geenitestid lähevad in vitro meditsiiniseadmete regulatsiooni alla. Ja mis tähendab siis seda, et praegu IVD-l veel ei kohaldu, aga see hakkab kohalduma siis maikuust. Ja praegu reguleerib test meditsiiniseadmete seadus, mis võtab siis Euroopa Liidu direktiivist muudetuna. Väga hea, suur tänu. Ja meil on üks küsimus on veel ja ma selle küsimuse suunaksin Liiselotele. See puudutab tegelikult TTO-sid, kes pakuvad ainult kaugteenust. Ja küsimus on siis selline, et kuhu läheb see inimene siis, kui ta vajab tegelikult reaalset läbivaatust ja kuidas see seondub tegelikult tegevuslubadega ja sellega, et palun Liise. Jah, aitäh. Ma loodan, ma nüüd mäletan seda küsimust, et ma saan aru, et seal Q&A osas juba oli ka üks mõte väljendatud ja tegelikult ma selles mõttes väljendatuga olen nõus, et ma ei näe siin sellist sisulist probleemi, et kui riik tõepoolest, nagu küsimuses oli välja toodud, et riik on juba teatud analüüse läbi viinud erinevate regulatsioonide osas ja peab vajalikuks seda, et inimesel on alati võimalus füüsiliseks kontaktiks, siis tegelikult seda saab ju lahendada vastavate lepingupartnerite kaasamisega või siis luues mingisuguseid muid regulatsioonega seadusesse selles osas, et tegelikult siin tuleb küsida, et kas alati on see ikkagi nagu vajalik. Et näiteks, kui me räägime spetsiifiliselt ennetusega seonduvatest tervishoiuteenustest ja ma kardan, et kõik ei saa ühe sellise puuga lüüa. Plus siin tuleks suurt tähelepanu pöörata ka sellele osale, mis täna on korduvalt läbi käinud, et piiri ülesed kaugteenused on lubatud. Ehk siis tegelikult me praktikas oleme ju juba praegu olukorras, kus ma näiteks võin konsulteerida Poolas asuva telemeditsiini teenuseid pakkuva tervishoiuteenuse osutajaga ja faktiliselt võib ju küll loota, kui Eesti riik seda peab oluliseks, võib loota, et äkki ta pakub mulle ka füüsilist vastuvõttu, kui see Poola seaduste kohaselt on nõutud, aga praktiliselt ma pöördun ju tema poole teadmisega, et ma ei saa füüsiliselt kohtuda selle arstiga ja ma pöördungi teadmisega, et ma seda tervishoiuteenust soovingi ainult kaugteenusena kasutada. Ehk siis see pigem ei ole juriidiline küsimus, ma ei näe, et siin on juriidilisi selliseid kohti, mida ei saaks lahendada, vaid see on ikkagi poliitilise tahte küsimus. Ja siin ühtlasi ma jõuan tegelikult selleni, et kui me võrdleme ennast Euroopa Liidu riikidega ja ütleme, et me ei saa seda teha, sest ühest teises riigis ei ole, siis see ei ole minu meelest argument, et me võiksime ikkagi olla pigem need eestkõnelejad ja suunanäitajad ja kui me näeme, et see juba on turul, seda tehakse, siis tundub mulle selle lihtsalt formaalselt piiramine natuke naljakas. Aga ma saan aru, et tegelikult Peetrile tuli veel üks küsimus, et äkki ja kaks küsimust, et esimene küsimus puudutab seda, et kas antegeenes võiks töötada ka nii, et kui inimene palub geenivaramul oma geeniandmed otse antegeenesele saata ja mis seda täna takistab? Praegu takistab seda inimgeeni uuringute seadus, mis tegelikult ütleb, et väljastada võib tervise kirjeldusandmeid, aga mitte geeniandmeid oma arstile. Et antet siin see üks kõik keegi teine, eks ole, tervishoiuteenuse osutaja labor on nagu arst põhimõtteliselt, eks ole, meil on ka arstid. Ja selle alusel praegu võib väljastada terviseseisundi kiireldust, aga mitte geeniandmeid.
Lisaks on praegune kord selline, et väljastatakse inimese nimele krüpteeritud andmed, mille ta siis ise peab dekrüpteerima. Et see lahendus olekski, millele ma viitasin, et oleks vaja seaduse muudatust ja siis oleks võimalik avada tervishoiuteenuste osutajatele arstidele geenivaramus olevad geeniandmed. Nüüd teine küsimus mulle on, et kui antigens või ükskõik milline meditsiiniseade kasutab geeniandmed, mis tulevad teiselt osapoolelt, siis kuidas jaguneb vastutus, kui need andmed ei ole no, tegelikult korrektsed, õiged kvaliteetsed, eks ole. Meil praktiliselt on see, et meie nagu selline pipeline või süsteem hindab teatud kvaliteedi kriteeriumite järgi, kas selle põhjal on võimalik anda need geenitestide raportid nagu sisemiselt. Aga nagu laiem küsimus on see, et tegelikult seal nende geeniandmete tootjatele või analüüsijatele rakenduvad oma kvaliteedi nõuded. Et näiteks on mitte meditsiinilaboritel on ISO 7025, mille alusel tegelikult ka Genoomika Instituudi tuumiklabor ja näiteks ka Eurofins on sertifitseeritud. Aga see on kindlasti selline, et siin tuleb laiemaid küsimusi, aga see on nagu mõnes mõttes selline arutelu teema edasiseks. Väga hea, suur tänu. Ja tundub, et meil küsimusi rohkem ei ole. Ja ma igaks juhuks märgin ka, et me saadame kõikidele osalejatele tegelikult need vastused, mis on siin paar tükki kirjalikult ja ka kogu seminari slaidid ja salvestused mõne päeva pärast ka uuesti edasi ja need saavad olema kättesaadavad ka meie kodulehel. Ja ma omalt poolt olen nii tohutult tänulik, et meil oli nii ägedad esinejad, et meil oli riigivaade digiteenustele, et meil olid nagu suurepärased näited erameditsiinist, mida täna tehakse. Mulle tõesti väga meeldiks, kui meie riik ja erasektor teeksid rohkem koostööd selles vallas, et kui riik kaasaks ka erasektorid erinevate lahenduste väljatöötamisel, et näha on, et tegelikult visiooni ja võimekust ja kindlasti ka paindlikust, mis paratamatult riigisektoris on sageli probleemiks, et on erasektoris ka olemas ja et seljad kokku pannes me võib-olla saavutaksime veel kiiremad lahendused. Ja kindlasti ma väga loodan, et kui hakatakse meie õigusliku regulatsiooni välja töötama, siis mõeldakse ikkagi selle peale, kuidas oleks võimalikult toetav ja hea keskkond meie tervishoiuteenuse osutajatele. Ega siis midagi, kas kellegil on veel midagi lisada meie tänasest esinejatest, siis minu poolt tõesti suur tänu, ääretult põnev hommik, et aitäh kõikidele. Kui võib, ma ühe märkuse veel teeks, et siin alguses oli üks küsimus, et millal riigi tervishoiusüsteemi osaks saavad digitaalsed platformid, mis aitavad tervist hoida. Ma ütleks, et tegelikult ei ole sellist asja nagu riiklik tervishoiusüsteem. Et meil on eraõiguslikud tervishoiuteenuste osutajad ja kellegil ühelgi raviasutusele kõikil on võimalus pakkuda inimestele digitaalsed platforme tervishoidmiseks. Aga aitäh kõigile! Suur tänu, et selle täienduse eest ka. Aitäh kõigile ja uute kohtumisteni ja loodetavasti järgmine aasta ehk saame äkki juba silmas silma kohtuda. Kõike head!